Nobo nobo na Aruba. E delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa shetor y mei di mainta bo por dal bo breakfast, sigui despues pa bo lunch of dinner. Na Willem's Dutch Pancakes bo por saborea poffertjes, sandwich di bo gusto, compaña cu e home roasted coffee. Anto n'e prijsnan conveniente y cu e sabor, hmm, ke hubo! Haci awe e dia pa bo bishita Willem's Dutch Pancakes, ubica na Aroa Garden na Palm Beach, y asina bo ta descubri e originalidad den nan dulzura. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por trek, trek y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky 3. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky 3 y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky 3, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e container pa bo. ATCO Container Rentals. Un pizza ta mas dushi si e mansa ta traha na man, si e saus ta un receta autentico y si e pizza tin e toppings di mas fresco. Y si bo por come e pizza riba e beach mas bunita di Aruba? Mmm. Nobo nobo na Surfside Beach Bar. Pizza traha den forno di palo pa solamente dies dollar. Pa disfruta ban di lamá, pa lunch of dinner. Bai na surfsidearuba dot com. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shete or di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebe or di mainta te ku diesdos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Hey, pe problema cu lomba Tu sorti matras Tu color di sofá Pa pochel vacila Ay, demonio que familia Cómodo den tur esquina Un experiencia total Buen mion calidad ey Chumana Situa na Cumaná 20 y tambe na Bernastraat 267. Nos ta ei pa atendé bo di ocho ora y mei te ku seis ora y mei di djaluna pa djasabra. Tin kredit ku time frame di tres pa 24 luna. Yama nos na 587 6926 òf 748 78 80. our vision. Shake to Win a bira mas fabuloso e Pasco aki. Tur djasabra tin premionan garantisa den Buy Digicel app. Gana shen, doshen of treshen florin, day pass pa hotel y hopi mas. Banda di bo premio garantisa cada bia cu bo Shake to Win, bo ta ricibi ticket adicional cu e chens pa gana e premio mayor di biba gratis cu Digicel. Pa participa, bo mester tin un plan activo. Ban shake tur djasabra y gana! Digicel, e Pasco aki, hunto mas mihor! Pakiko warda? Dianan di fiesta ta serka i kada minüt ta konta. Pre-apliká den ménos di un minüt i logra tur bo metanan pa dianan di fiesta ku Last Minute Loans di CMB. Manda nos un mensahe via e-amigo i nos lo regla un sita di biaha pa asina bo keda kla ku bo préstamo personal den tempo rèkòrt. Shòp, drecha kas, kompartí i selebrá. Chat ku nos i apliká awe mes na eamigo dot com slash last minute. No warda ni un minüt i selebrá manera ku bo kier ku Last Minute Loans di CMB. Checo ainda cu rata frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela berde color, blikia y frustia, WNG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up Polaga! Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay! Check bo combo of bo box awe mes y Experiencia e union perfecto, obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. Pay.away, Pay.away, yeah. Kumpra, paga direct for di bo app ku Pay.away. Scan i paga sin contact, direct. Kumpra i paga ku bo celular via app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi. Paga resibo ku e app ta fácil. Pay.away, Pay.away, yeah. Hasi bo bida fácil ku Pay.away. E manera mas fácil pa paga. Tur banko i tur number. Wendy's ke gradisí tur su klientenan ku ta fiel na Wendy's. Nos ta deseá boso un temporada di fin di aña yená ku hopi salud, amor, bendishon, alegria i pas. Danki pa bo loyalty. Nos ta loyal. Gosa hopi kompartí ku Wendy's. Nos ta loyal. Henter famia durante dianan di fiesta. Nos ta loyal. Gosa ku binti 22 nos ta ku Wendy's. Un saludo navideño di tur empleado di Wendy's. Wendy's. inside and out. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Hmm, ami ta feel un dessert dushi awe, oh. Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limita. I'm feeling sweet, sweet, I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet, Wendy's su churro fries. Bo sa bo digo. Tope, tope. Den bo frosty. Tope, tope. Dushi asina. Tope, tope. Nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor pa un tempo limita. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email grátis. Futuro ta e kaminda unda pasado ta guia nos pa konstruí nos presente. Sin importá di unda nos ta bin òf unda nos ta bai, nos ta sigui konektá pa asina tur reto surpasá. Ku gratitut i speransa nos ta konektando ku kompashon i bondat, brindando lus unda tin skuridat. Nos ta keda avansá. Ku amor i dedikashon nos ta sigui traha pa ta e vehíkulo ku ta konektá speransa. Felis dianan di fiesta i un próspero 2022 yená ku amor i hermandat ta e deseo di Seta, bo kompania nashonal. Aruba un felis merdia, un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM y tambe a traves di e Facebook page di 24 ora y hopi bon reaccion tambe a traves di e YouTube di 24 Awor tur hende riba YouTube y y riba Facebook tambe y na radio ke men bo tin escogencia y ora cu e cable cay afo na 4:31 nan ta yama zundra mi shownan ami ta doño cable. Bon, nan di cu e ta di no, di, di bo tambe, di nos tur. Di nos tur, men, pero ami no por culpa. Pero ora cu cable cay afo, no ta culpa di Speed cu Patrick. Ya, pa boso sa. Pa bo tin un inbista mas o menos, no? Bo mes sa. Yama Ivan Gil na Seitar Zundré. Nan ta traha na Seitar, nos ta traha na Seitar. No siguro di nadie ber cu cable. Ke men pa boso sa. Pero mientras tanto Aruba, e tin un microfoon ta sona dof dof aki. Si, bo sa e microfoon aki ta masha moderno. Bo tin cu papia den dje. Anto era No, no, wai, entonces no. Abo ta bira bo cara y abanda y bo kepe microfoon catch bo. E ta klink, e ta klink, e ta klink, di un koko ta bon. Di, e ta zona masha bon. Hende ta gusta bo stem. Ok. Basta bo no grita. Maar di biaha bo di un grita no. Pa nan tende. Y, y, ma di para si nan wak mi boca, un grandi grita asina aki, e bo ta wak automaticamente hende ta hala pega di biaha riba e cosa. Bo ta wak e view subi. Ayer, ayer anochi nos ke, nos ke konta nos oyentenan un cosa. Ayer anochi nos tin un reunion entre Mark Benson, Speed ku mi. Anto yori nos tres hunto, pasobra Mark Benson no a mira e video ainda di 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 Patin Pret. Anto yori nos a wak e hunto y yori nos mester a hari trobe y y berdad pa tur esnan cu ta kere cu ta nos ta traha e video ni no ta nos ta traha No, nan nos kere. bai nos bai paseo ya pa bo wak. Pero e e e esun cu ta hacié E no tin nada di hasi. E no tin nada di hasi, e tin hopi creatividad. E tin hopi tempo tambe. E tin hopi tempo. Pasobra nos no tin e tempo ei. Ruman, e ta koe un pida di cada cos dia di nos noticiero, ta men E ta koe un pida djawe, un pida djayer, un pida di siman pasá, hink'é den otro, No, asina nèchi. no, E ta no ku nos ta rabia, pasobra esei ta loke nos ta papia. Pero ruman, anos no tin problema, pero mi ta kere e mensahe ku nan ke manda ta pone esun ku nan ke touch konsumí, kere mi. Pasobra e koi ta asina bon trahá no, ku nos mes ta hari. Ora mi a sinta wak ku mi kasá i mama tambe ta tei, nos ta bai kome un rato i e hendenan ta keda manda mi kone i i tin biaha bo ta hon baha fi kaminda un rato pa bo relax djis pa wak e video ei. I awe trobe promé ku nos bai den den e parti komersial mi ke bisa ku awe nos ta habi nos notisia ku nos sentimentonan mixto pasobra ayera na final di nos informenan nos a dediká un bon minuut of dos pa nos a manda i pidi tur hende forsa pa un bon amigo di nos, mira un tata pa nos, señor Chris Lejuey. I nos a midi, masha dia nos ta kanando ki dia nos ta hasié. Pasobra nos ke hasié pa e skucha nos. Anto ayera merdia el a skucha nos, el a skucha e mensahe. Si bo por chèk e front page di Trempan lo ta hopi bon. El a skucha e mensahe i nos ta bin awe ku sentimentu mixto pasobra klaro nos tin dolor, klaro nos tin tristesa, ayera nochi kaba nos a topa pa nos papia riba esei eigenlijk. Di otro banda nos a sinti nos mes bon pasobra tur lokual nos kier a bis'é, nos a bis'é. Na bida. Na bida. Nos a bai su kas, nos a kombersá kuné, m'a entrevist'é, m'a papia kuné. Ayera nos a sinti ku tabata e dia pa nos a dediká algun minüt na dje p'e e skucha. Pasobra e ta un hòmber asina perfekto, no oyente, ku e mes a prepará tur kos i e mes a disidí ku ayera ta e último dia di su bida. I ayera mainta mi ta app kuné, dies or di mainta mi ta app kuné, mi ta bis'é konta ke kurpa e di ku mi no falta hopi mas. Chris Lejuey ta app mi bèk. I Ayer tardi ta un momento di hopi, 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 hopi tristesa. Ora su yu homber, bon amigo di nos, Omar Steve, el a app mi en el a bisa mi, mi tata a pidi mi specificamente pa app bo ora ke fayece. Y mi ke bisa bo ku papa a kabi bai. Y el a considera bo un bon amigo y m'a bis'é nos tambe ta consider'é un hopi bon amigo. Hopi bon amigo y mi ke bisa esaki awe. Ta koko nos ta bisa pero tras di e dos gainan aki ku boka grandi ta biba un hende. Anto Chris konosé e hende ei y nos a a traha hopi serka di dje paso bo sa tin bia bo ta wak y bo ta kere ku nos ta mane almighty but we are not. I den e kurpanan aki ta kore sangre meskos ku di tur hende. I tin ora bo ta hari, tin ora bo ta yora, tin ora bo no tin miedu, tin ora bo tin miedu. Anto señor Chris Lejuey, i awe nos por bisa bisa ke en paz descanse, a pasa den e momento, pasobra ora nan detene Marco, nan a detene Speed, bo ta komprende ora ku ta ta henter mundo ta bin riba mi lomba. Mi tin ku deal ku e kasá di Speed, mi tin ku deal ku e tata, ku mama di Marco, ku su pareha, ku tur hende. Ku mi mes un stressnan, ku tur hende ta yama bo, anto nan semper bo tin kres manera un lus. Bo ta semper ta trankil, no? I no ta perde kabes. Anos ta perde kabes. Nos ta yama i bisa, Kres, ki nos ta hasi awor? Nos ta tende tal ko. Kalma bo, ruman. Kalma bo, mi tin e ko bou kontrol. I e ta bai, ta kombersá, ta bin bèk. Anto nos a pasa tantu kos kuné den otro kasonan tambe, semper kres serka di nos. I no semper e ta ku nos pa bisa nos, Ey, boso hasi bon. Tin dia tambe lo yama nos, hala nos orea, hala nos atencion, bisa nos, Hepa, boso ta bayendo fout, of boso ta papiando un kokinan, boso por para p'e. Si mi mester bay korte, mi no por defende. Back off kinan. Ami ta kere dikon boso no ta wak kos di e angulo aki. Un par di bia nos a bay sika dje. Pasobra nos tin ku bisa, na e ultimo kaso, Nos lo kier a bai hoger beroep. Nos kier a sigui bringa gobierno ke ku e radio polis. Pero tabata un kres rejué yama nos un djasabra of un djadumingu. Nos tres sinta su dilanti i el a bisa nos, E Never mind. Never mind e koki ruman. Bo ta perde tempu. Bo ta perde tempu, bo ta perde plaka, bo ta perde tur kos. I asina mes nan a yama mi komo testigo despues. Kres a kabi yega for Colombia. Malo. Malo. E di ku mi. Mi ta acompaña bo. Ongevraagd. Mi pidie. Nos no a kere ke lo bin, pasobra e ta malo. El a bai Colombia malo. I no sa kiko e tin. Ke men. I el a bai nan nan korte, el a sinta, el a skucha mi. Despues mi a bai pafó, e di ku mi, Speed, e hendenan aki a bai patras bai reuní, nan ke sera bo atrobe. Esei nan ke. Mi di, mi ta sinti. Pero nan no a logra. Nan a cambia di idea na caminda. I mean, tu recorda cu ta cuando di luna pasa? Sí, ta hopi tempo. Un of dos luna pasa. Ta cocha wo. Ke men. E, e, loke ta yena nos di, di dolor, paso Chris a bira malo lihé y el a bai hopi lihé. Nos a piña di simannan. Y nos desde dia cu nos a sa cu ta malo. Y bo sa ki dia el a bira malo, yente? Toevallig ta tin e noticiero aki. E ma bin pa mi yam'é pabien. M'a yam'é pabien, anto Speed ta bisando ku, Epa, el a hasi aña we. Anto nèt awe m'a yam'é pa un otro kaso ku Speed kier a pidi un konseho hurídiko di dje. Anto e di ku Speed ke ta na dòkter. Anto anos a bin felisit'é sin sa. Anto despues ora ku nos a papia kuné, E ta bisa mi, Dia ku bo felisiter mi dia mas di aña, ku Speed a yama mi, e momento mi tabata sinta na dòkter i dòkter duna mi e notisia ku mi tin kanser i el a plama den mi kurpo kaba. E dia riba su birthday. Magina bo. I ta algun tempu atras. Djeinan el a bai Colombia, el a bai Hulanda, el a bin bèk, el a bira malu, pero tur kos a pasa lihé. Pero loke ku ta ku ta yena mi tòg ku. Ku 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 sierto satisfakshon, pasobra e ta un gai asina perfekto ku el a e tabata na kabes di kada momento di tur kos ku a pasa den e ultimo siman aki i e mei a guia su mes. I e ta ke tur kos sosodé, el a hasi loke kier a hasi, el a topa su famianan, el a papia ku tur hende, el a papia ku nos, i nos no ban sigui mas kaso, mi ta bisa stòp tur ko. Nos a tin tempu pa kombersá kuné, mi sa nos a bai un dos ora, dos ora i mei, Omar Strifa trese e batido p'e, pa nos, p'e el a konta mi mas di dje. Por ehèmpel, ami ta sa ku, pasobra ami konosé Chris Lejuey komo abogado. Chris Lejuey tabata traha na Foto El Globo di Aruba Trading den Kaya Grandi. E tabata bende kamera ku electronics. Esei ta Chris Lejuey. Ami ta sa. Sinta kuné, el a kombersá mi, kombersá ku mi. Anto. E kompania tabata mitá di Aruba Trading, mitá di Del Valle Hermanos di Kòrsou. I e negoshi tabata den edifisio di Aruba Trading den Kaya Grandi. P'e tempu i kaba el a kuminsá manera bira sindikalista. El a kuminsá manera bringa p'e trahadornan, yuda su koleganan. Un mes na Kòrsou nan disidí na Aruba. Anto djei tempu kaba a kuminsá nase òf a krese e kandela di di ke bira abogado. I djei nan el a kuminsá kana, kana, kana. I i diesinku di ougùstus 94 el a bira abogado. I m'a puntr'é, Chris, kua tabata e kasonan di mas mas pisá, mas mas partikular den bo añanan? Pasobra anos, danki Dios, nos ta na bida i salud, nos a mak mei hopi di nan kuné, pero nos para na e otro banda. I e di, Bo sa un di e kasonan grandi ta Natalee Holloway, pa motibu ku di entrevista ku CNN, ku NBC, ku Heraldo, ku ken, e ta un kaso grandi. P'e, pasobra e mester a papia ku prensa amerikano, ku tur kos. Esun ku a bin nèt trai Natalee Holloway tambe ta Gary Giordano, bo sa kòrda? Tambe su pareha a fayesé kinan. A mi ta na ora ku e hòmber e hòmber a yama polis ke koni nèt patras di Nikki Beach. El a kobra seguro. Un kaso partikular pa nos tambe. Tur ora nos ta papia di dje, pero p'e Huridicamente hopi particular caso di El Pollo. Caso Esei grandi. tambe nos a cover. Caso No grandi. so. No so ta tei. Ora cu nan ta baha for di. E caso di politiek. Caso di Otmar Oduber. Fondo di Desaroyo Nobo San Nicolas. Chris Lejuey a saca Otmar Oduber liber. Ken bay sera cu nan bisa un tal Otmar. Caso di Tico Croes. Cu na final e no a haya castigo di prison manera nan ta ke. E haci e deal ey. Pa Tico Croes. E caso di Paul Croes, e dosnan ca haña vrijspraak den hoger beroep, tur dos di Chris Lejuey. Anto bo a puntr'é, cua ta e caso particular? Y el a bisa mi, mi por papia di esaki solamente despues cu e fayece. Pasobra como abogado bo no ta papia. Pero e caso mas particular, Speed, tabata e caso di Sidney Ponson. Ca tuma lugar 25 di december riba un Pasco 2004. El a dal e fiscal? El a dal e hues. Ah, hues. Awendia hues, awendia hues ta abogado. Na beach. El a dal e hues na beach. Anto di dicon e ta particular? Paso awendia tin yen hende a dal otro. Yu di minister president dal hende, nan a dal yu di minister, hende a dal otro. Pero den e caso aki bo ta piano di Sidney Ponson cu ta tin un contract millonario na Merca y si e haña un con un condena e ta perde full e contract. Anto el a caba di haña condecoracion real aki na Aruba di Rey of Reina Beatriz e tempo ei. Anto con nos ta bay atende? Anto el a bisa, el a bisa e hues, e ta willing pa haci un donacion. E ta willing pa paga e hendenan. E hues a bisa e no ke daño prehuicio pero e ke pa haci un donacion na Casa Cuna of Imelda Hof. Anto el a bisa e hues, ok ta willing, Sidney bo ta willing? Si, si, si. Cuanto? Bisa mi cuanto. Niun hende a bisa cuanto. El a bisa, wel bon, 10,000 florin, mi ta acorda cuanto. E hues a bisa, no, mi ke. Mi kier pa bo duna 250,000 florin na cuater instancia caritativo. Un miyon? Segun mi ta un miyon, of ta 250 ta, pero un suma cuantioso di placa. Pasobra e hues bisa, ah, ta hopi placa bo tin, hopi placa bo tin pere, bo ta pone esaki den dje. Pero kico a pasa e dia ei? E hues Bob Wit di Corsou a tuma un decision speed Cu ta prome y segun mi ultimo bia den historia legal di Aruba cu e hues a exigi e fiscal pa e trek in e caso completo. E caso nunca existi, la sali fi corte. Tampoco nunca mas a pasa despues di Sidney Ponson. Bon, Sidney a paga tur hende, el a paga instancianan y e por a keda hunga su baseball y E ko a kaba. El a pidi despensa tambe na e hues i tur hende ku el a dal. Pero kasonan partikular ku nunka mas sosodé na Aruba i semper i den tur krese di den dje. I kiko esaki ta pone ku e hòmber ki su konosementu legal, su sabiduria den lei ta krese so i bira grandi. El Pollo Carvajal e dia el a siña kon un minister di hustisia di Hulanda, un minister di Hulanda, kon un minister ta overrule un hues. So, Speed, abo ta kòrda ami ku bo tabata djabièrnè na e restaurant nobo ku a habri di nos amigo Jan van Nes i nan. Ta ami ku bo huntu a manda un boletin extra tempu na Kanal Nobenta. Hues a dikta ku OM a aktua korekto dor di detené Pollo Carvajal. Un minister di un minister di Hulanda a overrule e hues bisa no e. Persona aki mester laga bai. Laga bai. Den e mundo hurídiko, un hues, un korte di apelashon por kambia desishon di un hues di promé instansia. Asina nos sistema legal tin kada den otro. Mi bai hues, pita hues, pita kondená mi, mi por apelá, tres hues den Karibe Hulandes ta mira e kaso, nan por overrule e desishon òf e sentensia di Speed. Pero mi sa si llega hof mes. No, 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 pero den e kaso aki. Hulanda kai den. El a. El a, el a, i el a bai den historia, tin, despues tin hende ku a skibi riba dje, bisa ku, por ehèmpel, el di un bia un abogado bisa, òf un hues ei bisa, uitlevering, ekstradishon no ta un desishon penal, e ta un desishon polítiko. Pasobra ta e paisnan den diplomasia mester tin kontakto ku otro, mester oke, unda tur pais ta, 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 ta depor, deportá no, kome, ekstraditá. Un kriminal of un sospechoso di hustisia pa un otro pais. Nan tin biaha nan ta puntra bo pakiko, dikon, anto ta bisa semper ta un desishon politiko e ta. Ke ta kon nos a siña i a puntra e kiko p'e ta su lema den bida i el a bisa mi, gana e kaso imposibel. Algun caso e ser tipo un son. Como di gana e caso ei? Mi ke di tanto hende ke gai por a dal, el a bai dal un hues. El a sali liber. El a paga. El pollo, tur, tur, casonan grandi. P'e gana e caso imposibel. Esei ta haci bo excelente. Esei ta su palabranan y nos kier a dedica atrobe awe dos minuut na dje. E merece. I awe e di parti Mark Benson Dance, Speed Andrade, mi persona i tur e 30 otro koleganan ki den, nos ke ekspresá palabranan di hopi forsa na su señora, su yunan, su nietonan. I i mi sa ke e ta e ta un doló, mi tama para mi tata, e ta un doló ku ni kiko mi bisa bo bo mi por konsolá bo. Pero sa, boso mester sa si Ku bo sa tin un bon kasá i un bon tata, un bon abuelo, un gai ku nos tin hopi rèspèt p'e. Asina hopi rèspèt ku ayer anochi nos a disidí ku awe pa promé bia den historia nos a saka front page di e kòrant Trempan den black and white. Na honor i rèspèt pa no solamente abogado di kompania. Pero amigo di compania, señor Chris Lejuey, un di e prome abonadonan di Trempan tambe by the way, di e prome abonadonan critico di nos, mi ta kere tin un, e tin un respet pa nos, nos tin un un respet grandi p'e, pero e respet ei ta mutuo, pero no ta un respet tampoco cu nos tin for granted. Pasobra manera mi a bisa, ora cu e tin cu hala orea, ta hala orea tambe, e ta haci'e duro tambe, y nos a scucha di dje. P'esei awe trobe nos kier a bis'é i deseá su famianan hopi hopi forsa. Bo ta bo ta tin mester dje i nos ta kana banda di bosnan sam sam den e trayekto den e dianan difísil aki i mi ta sigur ya ku Chris a prepará tur kos nos ta sigur ku Chris lo sosegá na pas pasobra el a kumpli ku tur loke e kier a kumpli kuné na bida. Ku Chris sosegá na pas. So, nos ta bay continua cu Paso otro ayer tabata informe. un dia duro. Ayer Ayer tabata tabata un un dia. dia. Pero baro rato, nos ta bin una so bo mes sa, si nos no pasa e cosnan aki, nos no den aire pa conta e pueblo kico ta pasando y ta importante. Enton, shownan, mi kier a invita bo rato pa bo bay Patio G5 pasobra awe nan tin pasta bolognesa, eh, cu Angelica, vegetables. Angelica busca DJ caba. DJ so, ey, nos ta mete ey. Anto Angelica hañe Delivered personalmente door di Mark Benson Dance. Bo tin un bista no? Imagina A nos ta socio pidié koe come ta bisa nos bin busca einan. Pa Angelique le bin trece tekinan. Hand delivered. But anyway. Pasta bolognese ta tin awe. E Hulandes di cu nos verschil moet er wezen. Vegetable, berdura y dinner rolls y banana hasá. Asina ta bay mesora na Patio G5 bay busca bo pasta bolognese. Anto tambe curry chicken. Boneless chicken ku rice, fries i banana hasá i berdura ke men no lubidá. I tambe ruman mi kier a djis informá ku e entiero di nos amigo Chris Lejuey ta djaranson di ocho pa diesdos na Aurora. Ocho pa 12 di mainta, ya, ocho di mainta pa 12 di merdia, entiero lo ta djaranson. Pa esnan ku ta puntrando, e ta djaranson, nos a kabi ser informá di nos amigo Omar Steve Lejuey ku e ku e entiero ta djaranson di ocho or pa 12 or na funeraria Aurora. Esnan ku ta bai pa e Palabranan di pésame na e famia. Tambe Aruba, e kushina di Tuku, Kushina di Tuku awe tin lo siguiente, Kushina di Tuku tin pa bo awe mochi di Brazil. Esnan ku ta buskando piská hasá pa kome, e bon rubiano sa kiko ta un piská Brazil. Awel, awe tin Brazil, Brazil hasá. Sí, Brazil ku funchi! Ayer na kushina di Tuku bai purá. Sopi di piská, ruman, sopi di piská! Ayaka, garlic shrimp, filet di grouper, steak a la plancha, tur esaki nos tin pa bo. Number di telefon, 568 8566, 568 8566 t'e number di telefon. Asina ta, no lubidá. Tambe mi kier a kòrda bo ku awe. SPO na Brazil SPO skol na Brazil di seis or pa nuebe or seis or awe tardi pa nuebe or di anochi tin prijs di baka flako un florin dos florin ku sinku florin un bazar un lokura un bazar kompleto aya na SPO na Brazil di seis pa nuebe i prijs di baka flako Di un florin, dos florin y hasta cinco florin. Diferente sopi, ham di Pasco, ayaca, bolo, refresco y tambe cos dushi. Y asina ta. Y hopi articulo pa cumpra na prijs super barata. Asina ta. Ban duna un man na SPO na Brazil awe di seis or pa dies or nos ta warda ariba bo. Yega awe, awe seis pa nuebe. Anto Christmas deal ta continua. Di Comfort Max, e combo cooler y water bottle cu nos tin pa bo. E prijs di ganga, e prijs di ganga, 475 florin. Bo ta pone bo water cooler cu su boter y bo por pone den bo oficina, den bo negoshi, den bo supermercado, na cas di muchanan cu ta hunga pafo. Ate ki wak-e. Anto na prijs di ganga, boter y cooler completo, e ta na bo awa cayente y awa friu. Asina ta prepara, bin busca di bo, e ta un combo cooler e ta. E water bottle bo ta haye completo y si bo mester pieza pa bo frigidaire, washer, stoof, dryer, airco, freezer, awel yama nos of whatsapp nos 593. 9400 of 593 7738. Y djadomingo awo! Bingo Aruba, Bingo Aruba, cu su djadomingo dies florin bo ta haya y bo tin dies chens di wega, dies chens, cuatro ora ta cuminsa, caminda Offe Escudero, el hombre sin pelo, lo canta e bola pa bo y entretene bo pa mas cu dos ora largo ke wega di bingo aki, caminda e premio di 49 yamada, mas chens ta nao pa gana, bo tin chens di gana 20.000 leldo, of. Despues di 49 yamada, e ta bira 3.000 florin. Asina ta. I e e e e e e e Powerball progresivo, wega nuebe, ta 9.000 i e Powerball ta 1.250, kaminda yen di premio extra ku bo ta haya hungando Bingo Aruba djadumingo kuator. Smart Contractor and Services ta situá na Kaya Taratata number 11 i nan mester hende pa traha. Abo ke habri aña ku trabou? Awel yega serka nos. Bin. Nan mester line cook, buffet server, steward, housekeeper. Yama nos awo. Cleaner pa casino. Yama nos awo. 593 1393 280 1393 Esei ta e number di telefon. Fenelon Laundry ha ta situá na Curacabai, patras di Keke. Einan nos ta situá i nos tin nos ta laba bo paña pa bo òf si bo kier nos mes ta bin buska e pañanan pa nos laba. 565 40 37 565 40 37 Esei ta e number di telefon. I e fiesta grandi, e fiesta grandi ta di Patio Djesinko despues di tiro, Patio Djesinko despues di tiro, Le Groove ku su sokaken, Tsunami, Ataniro, fiesta garantisa, 650 dollar, open bar i hasta snacks pa final bo desayuno den un box asina aki. Asina ta, kuminsá reservá for di awo. Ate number di telefon, 592 5069. 592 5069 t'e number di telefon. Aruba, Sha Wilson Moore tambe ta ei pa bo. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip. Tent di auto, e cover pa stuurwiel, cover pa asiento, tur esaki nos tin pa bo. Y tambe awor aki nan a caba di haya tambe e matnan, e matnan Car mat pa, bo sa, e matan pa e auto, e car matnan, nan ta wanta tur stof, piedra den dje, nan ta di rubber, nan ta laba, seca, pone bek, limpi limpi. Anto esey bo ta un mat special e ta, anto bo ta haye solamente na e na Sha Wilson Moore, yama nan 737 3939, pasa libremente seca nos na Tanki Flip tegenover di Radio Boguia. Redfish, pisca. Kalkó krioyo, kabaron, mochi piská, filet di piská, e kantidat di piská ku bo ke, Red Fish ta warda bo awor aki. Yega serka nos. Aroneis Food Express! Pa ménos ku dies florin, bo baki kuminda kompleto, aros, batata fresko fresko asá i tambe, ke men, ora mi papia di batata fresko, mi ta papia di paki, mi ta papia di kinan di batata ku bo ta pela, kòrta i nan ta has'é pa bo fresko pa bo saboriá. Anto esei bo ta haya na Aroneis Food Express ku su special. Y Wendy's tambe ta ey cu su salada, su baked potato, su galiña y su sandwichnan y su combo. Wendy's, The Grand Fish Seafood Restaurant, awe djabierna. E sopi ta drenta prome y despues e pisca hente hasa awe ta parti di e special di djesinco florin. Of galiña riba grill y e menu di seafood tambe ta completo. Kowloon Restaurant tambe ta warda bo, tende? Kowloon! Nan tin nan special. Nan special ta. Di Christmas, ya. Nan tin awor aki un menu di Christmas pa bo. Pa bo pone bo ham tur e kos nan riba mesa pa bo saboria. Bo por pidié pa hiba, 582 49 50, 582 49 50, òf bin sinta trankil, saboria bo kuminda aya na Kowloon Restaurant ku ta warda ariba bo. I ora bo ta come, bo tin cu bebe algo. Bo Coca-Cola i bo refresconan tropical mester ta poni banda di bo cuminda. I mas lat ke calor aki, wel un cerbes chiel, un cerbes Magic Mango, un malta balashi tambe ta baha bon. E desayuno, tur mainta un pastechi cu malta, e tradicion Rubiano. Subway, come dushi, come saludabel. Tur caminda di Subway pa abo come saludabel tur dia. Yega Subway un rato, bin saboria bo sandwich, bo sop. Bo wrap of bo salada. Café Marily. Cumindanan crioyo, 583 1889, mañan ta dia di Sopi Mondongo. Y Marina Pirata ta habri, bo ke come awo awo awo, bo ke lunch, bin lunch na Marina Pirata. Mañan bo ke lunch y dinner, nan ta ey pa lunch y pa dinner na Marina Pirata. Djadomingo mescos, ey nan ta druk druk brother, nan ta druk druk, esey ta bon, esey nos gusta. Pa tur hende bin come cumindanan dushi, sinta riba e pier, nechi, canti lama, ey. Bisa Didi bo ke tira un kabes for dje pir. E ta laga bo. Dal bai, tira un kabes. Pascal, bo no tira un kabes nunka for pir di Marina Pirata? Holo. Hala bia? Ah, ok, Tira bon. kabes. E na bo ta chance di kabes. Ricky Donker mete benta bo for. Benta bo na awa. Esei ta su joke. Ora e ko bira pret, e tira hende for pir. Awel, ama kai, ama kai na awa un bia sinku mi tabata ke, anto mi a perde dos telefon. Imagina bo. Na Marina Pirata? E, na bahan for e boto. Mi a sabi, te mi min sa, mi para entre pir ke boto, e boto a habri, bam! M'a kai ku dos telefon den mi saku. Den mi ta Blackberry ten, nobo nobo. Dos a bai. Pero asina ta. Awor ki awor ki telefon ta bin waterproof, tempo ya no. Pero mientras tanto Aruba, mi kier recorda bo tambe ariba Aruba su loteria, ku ta keda parti plaka pa e pueblo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Awe bo tin chèns di gana 360.000 florin, ke mini mega plus. Shete heldu, bo ta den wega. Shete florin, bo ta den wega, ke mini mega Plus. Y loto di dia awe ta 68.000 florin. Y mañan loto cinco, 270.000 florin. Y lucky tri ta weganan cu bo por hunga tres cifra, tres number, entre cero te cu nuebe y cla bo ta. Bo tin chance di gana. Marichi Printing! Nos ta print metallic pa bo, tende. Nos si bo tin un potret bo pega ariba bo bo shirt, nos ta, ey, nos ta printe pa bo. Meskos riba papel un potret. Zuiver zuiver. Esei ta loke nos ta hasi. I pa fin di aña, mi ta kere tin nada mas dushi ku tur hende bistí ku un shirt uniformá na trabou, den ofisina. Awel, Merry Christmas, Happy New Year. Awel, bo ta bai na Marichi Prente, bo ta prente e kandidat ku bo ke, metallic, glitter, tur esakinan nos por hasi pa bo. Ta nos por hasi e koi pasobra nos tin e mashinnan spesial pa hasi esaki aya na Marichi Prente. Mientrastanto, Kas di Mi Chepa. Tambe ta warda bo tende Cas di mi Chepa 731 3366 731 3366 Yama pasobra e cas di cuido mas moderno y miho na Aruba ta Cas di mi Chepa pasobra aki bo ta haya cumindanan crioyo fruta Tur e kumindanan ku yen di nutrishon pa e grandi 60 pluser por biba dushi i pasa ratonan agradabel i alegre ku e personal ku tei pa atendé ku nan. P'esei mi ta bisa bo, bai un rato ku wak e lugá i garantisá un lugá pa e grandi 60 pluser ku abo ta stima mashá. I Aruba, pan dushi! Skucha bon, skucha bon, bai kampion awo, bo no ta pèrdè nada, bo ta bai ku e radio sendí aki na Radio Boguia, ora bo yega den, e radio ta na Boguia tambe, bo no ta pèrdè ni un sekònde di notisia, pasobra notisia ta kayente awe tambe, sí, p'esei bai awor i na kampion, buska bo pandushi, buska bo drigidèk, bo sako di mochi di mulato, pasobra nan ta kabando i bo ta bai keda sin bo temperá pa fin di aña, bai buska bo sako di mulato pa bo temperá. Bai busk'é lihé. I a kabi yega awor aki, awó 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 a kabi yega, kalbas largu. Kalba largu pa stoba, kònkòmber i yambo, kònkòmber i yambo i kalba largu shona na kampion. Bai buska di bo, bo ke stoba kònkòmber, yambo, kalba largu. Traha bo temperá pa fin di aña ku bo mochi di mulato, wèl bai kampion i tira man p'e pandushi tambe. Paskel, nos a sigui pasobra. Ey, abo ta kere Glam ta gaña? No. Ayer e di, ayer e di, ey, Ayer, ey, ruman. Ayer, Bai, bai razón. ayer, Bai, bai, bai ayer, razón. ayer no sa razón. Atrobe, atrobe. Anteayer. Pa poco di, di que no ta biba na Cumaná 84. Nos a bin con prueba, mustra cu ora el bira ministro, esey ta su adres. Ta su woonadres. Esey ta bo adres. Un tempo sa lastra Mike ta biba na Caimama, ta drumi aden, den, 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 den e cas que tin pabao aki. Awo. Awo tin mas minister tambe nan ta ingeschreven otro caminda pa drumi anochi otro caminda esei tambe tin. Un kos ta woon adres. Einan nan ta hole dos pushi. Pasobra nan ta hole dos pushi. Tin woon adres y tin verblijf adres. Pero Glenbert su woon adres ora el a bira minister ta Cumaná 84. Nos a dale ke prueba. Claro, mi tambe ta sa cu despues el a biba na Guayaca, na famia Iroskin, despues el a bay biba na, el a bay biba awor na Bubali, pero e, Ba gaña nan. Ba gaña. Nos a prueba Nos a bo ku ba gara bo ta gaña atrobe. I. I nos a bisa. Ku e ko. Ta firma no djabièrnè kapasi no. Djabièrnè promé. Tres siman kaba? Sigur dos siman. Firma kaba. Nos a hasta bisa bo ku ta 85 página, ku ta kuater dòler ta paga pa BTU. Nos a bisa bo ku ta 80 mion dòler, por ta ta florin tambe, pa aña. Nos a bisa bo tur ko paso ruman. Nos a haña e contract ter inzage. Aruba, scucha cos. E ora nos papia cu bo. Juist, esey mi kier bisa bo. Ta pasobra. Nos no ta chup'é. Voor nos duim. Voor nos duim. Nos no ta, ora nos bisa bo, nos no ta bin hala, bin conta bo storia. E minister Glenbert Croes sa masha bon ke dos gainan aki ta tur caminda. Ta pasena di mie di nos. Pero. Y esun cu ta informa nos ta hendenan cu tin confiansa den nos. Juist. Pasobra nan tur ta rabiá ku e fiesta aki. Awor, el a bin bisa nos dos, tres dia pasá, abo tambe skuch'é, el a bisa Marco, e no ta firmá. E no ta firmá i e no E no ta firmá i e no a mir'é, e no a les'é. E no a mira e kontrakt, no tin kontrakt. Un dia despues a bin un invitashon pa nan bai firma ayera. I nos a bisa bo ku e koi ta firmá dos siman Nos pasá a bisa bo kaba. ku e firmamentu ei ta un formalidat. Awor, nan mea pone nòmber p'e. Nan a yam'é Simbóliko. Simbóliko. Pasobra preshon a kuminsá bin. Ora ku Rais a bis'é ayera. Ora ku Rais a reis riba nan. A reis riba nan bisa sigui para e fiesta na Nicolas Store. E ora minister Glenbert Croes mester a duna Patrick ku Speed rason i el a bisa Kamperveen e ta firmá kaba. Ta djis un kos simbóliko. Ke men, ey, Rais, nos no ta wòri ku boso. Hende kens boso ta? Nos ta hasi loke nos Nos ta kier. manda. Nos ta firm'é kaba. Anto ki, anto, anto hasi ki bo ke awor? E aktitut ei nan a bai riba Rais. I nan a pensa ku Rais ta manera Ricardo Croes. Ta Pasobra bai Ricardo, traga. Ricardo Croes tin boka grandi den parlamento, bo ora nan grit'é pa bou di ministerraad, e ta keda kein, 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 kein. Dobla rabo den atras, kana bai. Kana bai. Nan ta dun'é un di e sigaria n'e bisa, Bai, bai huma bo kurpa flou. Bai, bai huma, bai huma bo kor. Lora bo kor afó ya, anto, anto, anto bai, bai no bin mata un poko. Kalma bo kurpa. Asina nan ta deal ku Ricardo Croes. Anto nan a pensa ku nan ta bai hasi esei ku Staten di Rais. Mi no ta sigur kon e relashon ta ku Ursel ku Geoffrey, mi no ta sigur. Pero mi sa si ku Rais tin un parlamento, un frakshon ku nan no por bail'é kon ku ta ayera mucha hòmber a mustra esei tam. Esei ta sin konta señora Misha Rima na Hulanda ya ku tambe ta birando loko ta purá pa bin djasabra nochi nan ta yega. I nos no ta na airport pa I nos nos haya no ta su ei promé klabá reakshon. na aeropuerto pa nos tene kon. Misha, ora bo subi avion nit veel champagne drinka hè. Pasobra bo ta bai topa nos na Bo ta pia bai avion. topa ku nos pa bon ok. I kisas bo ta topa men près tambe pasobra tampoco ta na Aruba. Awo bo ke splika mi Un ku bo okashon tin asina gran un ko asina histórico. histórico. Anaya mi histórico. Anaya mi histórico pasobra ku ora bo no nos a sera un refineria ku 1500 trahadó pasobra nos ta bai na bo 20 trahadó awo. Anto Glenbert di e ta bai bin ku un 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 Eagle LNG desk Na DPL. Pa 20 hende. Pa 20 hende. Awel, aki nan tin 30 juice. Bin ku un, bin ku un, bin ku un 24 ora desk tambe na DPL. Bo ora nos mester fotografo, redaktor pa skibi tur e disparatenan ku bo ta papia den persconferentie. Ken bo ke tuma hasi? Bo bo ke men Aruba mester bati man pa un proyekto ku 20 hende a trabou? Mira ki bisa e hendenan aki no, nan kohe lugar bai kuné. Nos no mester dje. Leu! Nos no mester di e deal ki. Laga nos usa e palabra di nan, Bente e LNG riba bo lomba Anto i hala bai laga kuné. kai. I Si. abo huntu ku nan tambe laga kai, Glembert. Pasobra e ko aki ta bai den historia. Esaki ta por mi, segun mi ta di dos of di tres gobièrnu ku Glembert Croes ta responsabel pa bai kas. Den mi avp tambe ta asina ki el a bai guera. Ta asina ki gobièrnu a kai. Dikon? Pa kos. Pa kos gobièrnu kai i pa kosnan straño. Ta manera koko e gainan aki no ta siña nan lès. Bahera bai será pa luchtbrief, pa zeebrieven, pa pa echamento di baina. Atrobe, bo ke bin bisa mi ku tur bo eksperiencia ku bo tin di minister, no dje wof, e tempu di Henny Mann ku bo ta minister, tempu ku Hulanda no ta ke bo bira minister, Henny Mann a para pa bo. Bai te Hulanda bringa pa bo ta ministeriabel. Despues bo mea un omo, Hendrik Croes a laga pone beslag riba bo salario. Imagina bo. Pasobra bo a echa un baina na web. Nan a pone bo paga, anto ba, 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 Pone pa bo drecha, añanan largo bo pa keda bo para. drecha salarionan di e trahadó. No ta kos pa bo No ta kos tampoco. pa bo. Pero mea pa persiguí bo. Persiguí. Bo mea un prima. I nos Bo mea a un omo. bisa bo, Glenber. Adelantá. Nos a taha bo ku e ministerionan ku nan a duna bo ta kabuya bo prima a duna bo bai horka kuné. Pasobra dikon e ta te ayera ora e firma? Dikon minister president un ta tei ora di firma? Mi splika mi. Boso nan yam'é un momento históriko. Ora un momento históriko tur hende mester tei Tur hende mester tei. Hasta rais. Mi empresa bai laga bo Sí of paso no? abo ta ke kabuya hermano. Sí of no? Asina ta, asina ta si. Anto awor bo tin problema. Paso awor nan di ku bo bai bin ku bo YLNG pero bo no tin gobierno. Gobierno ta na un hilo. Ta manera ora Milly bringa ku mi na kas ta bisa mi, Patrick bo ta riba un, esei normal ta bisa mi ta riba un hilo. Anto ora ke ta hopi hopi rabiá ta bisa mi, bo ta riba un liña imaginatorio. I den biaha mi mes ta kuminsá hari den e pleitamentu. Mi ta bisa, bro dushi no ta eksistí liña imaginatorio. Òf bo ta riba un liña òf no, pero. Pero pa bo tin un bista. Pa bo tin un bista ku e kos ta bai. Ke men, lider! Bo gobierno ta riba un liña imaginatorio. Ayera señor Kammerveen y bo sa no, mi tin mi tin mi tin cu mi tin cu duna respet si na Raiz. Mi no sa si Ursel ta para me fuerte cu nan, pasobra mi a app Ursel en contesta mi te awe. Ainda. Ainda. Ok, let me check. Por ta mi ta gaña. Pero lei un acurat. Nos no mag gaña si, ruman. No, si mi ta bira mani Glenbert e ora. Pero laga mi wak ora si el a contesta. Ese Glenbert di cu nan no a firma. Ok, e no a contesta mi te a. Mi di, a ma, ma dies ora y mei mi a app, you know, ayer anochi. Mi di, bonochi, sorry pa e horario, mi tabata druk. Ta posibel cu bo bin live den Enfoke djabièrnè? Awe djabièrnè, no? Si, awe djabièrnè. Ok, djabièrnè. Awe tin E tabata minister raad. bintidos trinta i shete. Pero awe tin minister raad ki mi. E no a contesta I mi awe ta e te ta mi, awe. i awe te ta mi empresa. Pero e ora mi a dicidi e ora, mi debe busca nos amigo Geoffrey Wever. E wak kon el a kontestá mi. Wak kiko el a bisa mi. Mi di kuné, mi di kuné, ta kon mi di kuné? Ok, mi di kuné, mi di kuné, bon dia ruman, nos tei. Mi di kuné, bo ta habrí awe djeosor i mei pa enfoke riba e kos di LNG? E di, hermano, bon dia, feliz djabièrna. E di, nos tei. Para un rato, aha. Na e momento aki nos no ta duna mas komentario. Mi di, Holo, tene kuenta si ku si nos topa bo riba kaya, nos lo pusha mikrofon riba bo. Claro. Esei ta nos style di traha. Ta men bo no ta kontestá na bon, bo ta kontestá na malu i si bo no kontestá ta pueblo ta wak bo. E di, Mi sa awo, awo mi ta bai in hiding. Mi ta skonde. Roman, no skonde, el a hari awe. I el a hari, el a hari. Di ke ta bon. E di ku mi. Ta parti di bos trabou, esei ta boso style. I nos ta keda den kontakto. E otro periodistanan ku a reach out, mi a bisa nan mesun kos. Mi di ku nan, para bo boso kos ei. E di ku mi di mes. Danki hermano. Mi di ku nan ta keda p'e. Esei ta splika bo si ku tin un kos ta stoba einan. Juist, tin un kos ta stoba. I akinan ta promé prueba ku nos amigo Ursel Arends ta bai pasa. Pa wak si ta para mi integridad si of no. Pasobra Ta dos kos ki nan, bo ta par'é of bo tin ku aseptá tur kos. Of bo ta amen pa semper. Pasobra e hòmber aki no, Raymond Kamperveen no, sinku di novèmber el a pidi reunion riba LNG. Brother, bo sa tuma e hòmber hasi draai rònt, draai rònt. I pasei mi bisa yera. Ami ta haña Ursel Speed, abo tin rason ayera paso eigenlijk ku tur respet señor ministro Ursel Arends aba laga bo kolega kai paso papia su malo papia su bon no El a usa e tos. Otmar Oduber por den gobierno ku mep anto Andin Baker of kalke otro parlamentario manda un manda un pregunta anto Evelyn Wever no kontesta e ta skòp de laatste stoel den ministerraad e ta hasi un desordo. Abo laga nan pasa strong wall riba bo parlamentario. Paso dia sinku di november a manda e karta ruman laga nos splika bo kiko ta bai den politik. Dia seis di november kaba bo mester a bati riba mesa i bisa hallo ki ora Glenbert bo ta kontesta mi kolega. I prome ka firma el a bolbe bisa nan. Ante gei ta asina bon manera no ku ayer a bin ki den papia. I mi ta sinti ku el a score hopi bon ayera. Ayera nochi Partido Raiz a kore manda un press release no pa bisa ku tin problema, pa drecha loke nan tin ku drecha paden, binnenshuis. Pasobra awor ki Kamperveen a score i e dos ministernan no a score, nan ta mustra swak. Anto di nan manda un portret di nan tur kuater pa bisa ku e opinion di Kamperveen ta opinion di full Raiz, ke nan ta nan ta para hunto. Pero hermano e contenido di carta bon si. E ta basta fuerte, e ultimo alinea, no si lesi un djis. Pero. Check pa mi. Kamperveen ta asina bon mucha homber cu awe el a dirigi reunion toch den parlamento. Awe el a reuni reunion di comision central pa Evelyn y mesun Glenbert Croes. Atencion! Kampi! E mesun Glenbert Croes cu a keda sin contesta bo carta. Awe ta manda pidi gevoelens di parlamento pa tuma 53 hende na trabou den e crisisplan cu ta un atracoplan paso nan no a resolve niun crisis. Niun crisis. Problema mental a crece na Aruba, problema social a crece na Aruba, polis ta man na cabes y tur loke nan haci ta hinca friends and family den yen caminda bao di e tap e capa di crisisplan. Y Hulanda manda bisa nan tur hende cu boso a tuma e aña aki boso tin cu kita nan bek. Awor ke ta awor ke ta polis ta hasi social werk den ne? Ta polis ta hasi trabou. Awor ke polis ta pas. A no ta testigo. Polis ta hasi trabou di pastor, sociale zaken. Mata di mucha. Tur kos. Tur kos, tur kos, tur, pa tur kos ta den polis. Menos ora tin fiesta. Ora ku tin fiesta, ta parti barbecue, aresta pei galiña, niun hende den polis. Laga dos serbes bai di mas, ku nos bai kuminsá regla problema di famia, e ora ei, e ora si den polis. Awel, ora nan pleita nan pudi. Ora kos ta bon, nan ta yama bo. Ta koe mi e kantika di Kòrsou, yama tur bin lembe esaki aki, e ora di polis no ta bon bini. Pero kon tal ku e krisisplan sosial ei ta werkverschaffing e ta. I Hulanda bisa nan donder op. Pero awe nan bai buska gevoelens di parlamento. Anto si tambe ta Kamperveen lo mi no atende reunion mes. Lo mi bisa nan no tin reunion awe, no tin quorum. Te di nos resolve e problema aki. Pasobra e koe Eagle LNG ki, atencion Rais, si boso nan laga nan pasa strong worry boso nan, boso ta morto. Boso ta kla. Of bo ta pareo, of bo ta keda keto pa semper. pa semper. Pasobra loke mi ke bisa boso nan ayera, boso bisa boso ta bai haci un onderzoek. Leuk. Leuk, e ta bon PR stunt. Pero mi tin un pregunta pa boso nan, ken ta bai haci onderzoek? Ku ki outoridat? Kua onderzoek bo ta bai hasi? Paso loke ku señor Kamperveen a bisa ta ke ta bai pidi su minister, Ursel Arends, di integridat pa kondusí un onderzoek. Ken? Bureau Integriteit ku no tin trahadó ainda? Ku no tin outoridat ainda? Señor Kamperveen, Partido Raiz, si bosnan ta sinti ku tin un wrongdoing den e kontrakt aki, si bos ta kere ku no ta bon ku minister di energia su mesun ruman hòmber ta president komisaris di RDA ku ta direktamente enbolbí den e negosiashonnan, ku su mesun prima ta minister president tevens legalmente esun ku tin ku disidí ainda riba energia pasobra ainda lem no a pasa, ku ta sua di bo prima. Nan a pone como director di web pa e fix e koki den pura, siendo cu web den pasado a bisa nan no kier, cu Richard Eamon Utilities a bisa mm no ta firma, cu tur hende a bisa no, cu tur conseho di abogadonan ta no, Lati Wever ta bisa esaki pero Lati no sa nada tampoco. Lati sa di spark plugs, e no sa nada di koki. No ta oba drenta hermano, bo no sa kico a pasa prome. E sa si a zeta 40, a zeta 50. A zeta 40, 50, e e e. Cabeza di bateria. Power steering fluid, fluid, esey bo bo papia di dje. Bo no bo papia di refineria, bo no bo papia di web ruman. E pesey bo mester bai seka Richard Frank, seka e otro hende na idea. Awor, bo ta kere ta normal lati un homber grandi manera bo skapa, pensioná ku ami ta mir'é komo un persona. Un hende respetá den komunidat. Bo ta sinti manera un idiota yera firma un kos ku ya kaba ta firma. Ta show bos ke hasi ariba un Bo kos ku sa para gobièrnu kai. E kònsul merikano, e representante di konsulado, ridíkulo! Lag'é bin sinti nan bati man. Kos ta kla masha dia kaba. E e mira aki, na Kòrsou e konsulado mester kuminsá skucha Enfoke Mèrdia pensa ki ta pasa na Aruba. Pasobra gobièrnu ta gaña bo. Glenbert Croes a bisa bosnan tres dia pasá ku e kos no ta firmá ainda ku nos ta gaña. Ayer e ta bisa Raiz ku e kos ta firmá masha dia kaba ta un kos simbóliko. Awor ken ta gaña awor, Jus? Ken a sali e Pinocchio den e fiesta aki? Abo. Abo. Y ayer anochi Raiz a cabi coroné cu nan carta. Raiz a coroné cu nan carta cu nan a manda. Y mi ta bay, mi ta bay lesa e carta. Pero laga nos scucha prome ki Glenbert ta bisa. Si e cla ki nan basta rato caba. Diferente parti, no? Pa bo sa cu no asina, tin bia atrobe no ta nos ta trae videonan di Patin Pretni, no? Pero tin bia ora bo pone loke politiconan ki ta papia trae otro, e ta e ta bon. Esaki ta nos a trahe. Pasobra e ora bo ta mira kon nan ta cambia di opinion y kon nan ta gaña. Nan no ta gusta pa usa e palabra pero mi no tin otro palabra pa usa cu un ministro ta bin na television pa henter pueblo bisa bo cu no mi no a firma nada. Marco, mi ke pa bo bay corigi. Marco, papia cu bo hefenan. Hunga homber dilanti Marco. Bo ke pa Marco contesta. Anto ami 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 por baha. Pedro Pascal y Nelson Andrade Firmi Lomba. Firmi Lomba. Kon! Kon! Kon bo Kiko ta bo ke bai? hasi? Kiko bo ke hasi, ruman? Bo ta gañadó. Tene aki, ruman! Ni ku bo henter dia no por hasi nos nada. Nada. Nos a gara bo señor ministro ku bo karson bahá, gañando. Nos a gara bo ta gaña, bo por ke rabia ku nos. Pero laga nos skucha i pa pueblo tambe mira kon nos ta paga un minister 16.000 euro pa luna pa e gaña henter un pueblo riba un proyecto di dos biyon. Ku abo tin ku bai paga ruman. Ami tin duele di be biaki na tira e biaki Hendrik Cruz pone beslag riba bo salario nos nos ta bati man. Nos mester ta bati man. Pasobra bo a busk'é. I lei bisa bo kono i awor ke bo sa bin ku dje historia no pa stabilisa prijs. Tende aki lo mai ku stabilisa prijs ei. Pueblo ke tene di baha prijs. Baha. Mes kon bo sa bisa bo sa baha edat di penshun etcetera i bo sa gaña abo ta un di nan. Si bo bisa bo ta bin ku amienda. El a pará ain ta bisa. El a di penshun? Mi ta kòrda no kohe name Ah, ta yami meneer. Aha, e, e, anos promé ku desèmber 2017, edat di penshun ta bai na 62 aña. Tomé dimi. Tomé dimi. Ba gaña. Ba gaña trobe. Ba bisa e, e stranheronan. Ba bai. Al momento ke mep ta bin amienda. Bo me, Amnestia. Bo, amnestia, sorry. Bo me kor, bo me laga nan deportá un haitiano siman pasá ku bo me firma VTA. Bo si kon? Pastor Glenbert. Nos ta bayendo bek na aña 97, tempu bo ta ta firma Nan ta riba kisa kita bo pèrdè napkins, bo. Kada rato bo kita ta ta bo. firma riba napkins Den den bar. Whiskey Roadhouse Café. Bo ta kòrda tempu i djus, mardugá, Saka burachi, papel, bo kohe ta pidi, firma. kohe napkin. Riba napkins bo ta firma. Bo a kuminsá kohe e mesun direkshon ku Warda Nos Kosta i Ròkòchòn A no ta pará bo. respetá bo firma. Bo firma no tin balor. Bo firma no tin balor. Anto ora un minister no tin balor cu su firma no tin balor y awo desde siman ki bo palabra no tin balor pasobra bo ta gaña bo no por keda den funcion. Keme e mensahe pa bo ta awe y mi ta kere Raiz mester usa esey. Bo a trata Raiz malo, bo a trata Kamperveen malo na telefon, humiye! Trat'é manera un mucha chikito. Awel, awor nan mester pasa un mocion di desconfiansa cu si gobierno ki keda, Glenmar Cruz mester bay cas. Anto awor bo ta notifica Raiz cu ya ora bo bira cayente cu sa coy bo atras, bo bisa no no, e co ta firma caba basta dia, awor ta un sistema, un cos simbolico. Bo ta mira. Patrick cu Speed tin razon. Mi ke bis'é duro, pero Patrick cu Speed a bolbe gaña mi, a bolbe gara mi ta gaña. Pasobra ruman, den noticiero aki Ey, no. pakico nos tin cu bay gaña? Nos ta gaña pasobra nos no por, pasobra si pueblo gara nos ta gaña, nan no ta scucha nos mas. Ta p'esey nos tin cu, mi ta bisa tur dia danki pa e sintonia, danki cu e e e viewsnan presta cu nos tin, ta tur dia nos tin cu zorg pa ta haci un cos drechi y bon di calidad pa bo sigui mira nos, pasobra dia bo bin mira nos, pa nos gaña bo, bo ta bira radio. Nos audiencia tambe ta fiá, mesun ke votonan di Pero e hendenan aki. votonan di hendenan aki tambe ta fiá, de esei mi ke pa nan sa. Pero laga pueblo mira kon un minister di 16.000 florin para gaña bo den bo kara, den bo kara. Skucha kinan. Anuncia na nos comunidad, a pesar cu ya caba el a wordo haci door di diferente medionan di comunicacion, tin un acuerdo entre web Aruba NV y Eagle LNG pa loke ta trata e supply di gas. Bon tardi Minister Glenbert Croes. E ta tin un pregunta relaciona cu inquietudnan cu parlamentarionan a trece padilanti. Nan ta cuestiona e eventual transparencia, aunke bo a delinea un tik riba dje. Toch si bo por a amplia mas riba esaki, e proyecto aki lo cana su caminda na Parlamento, tin ya caba un mas o menos un idea, un timeline stipula. Kon lo hasi ku esaki? Ki garantia nan tin tambe pa lokual ta e transparensia di e proyekto aki? Mirando su embargadura, pasobra e proyekto hopi grandi. Marco, m'a tende Patrick Pascal bisa na den un programa ku e lo tin e kontrakt. Mi ke pa bo sa ku ami komo minister di energia no tin e kontrakt. Mi tin pleno konfiansa respetando e outonomia den kuadro di Corporate Governance Code di web Aruba NV. ku ta algo di nan ku a wòrdu negoshá entre nan i mi tin pleno konfiansa den e tim di web Aruba NV den nan negoshashon i akuerdo ku nan yega na dje ku Eagle LNG. Ami komo Minister di Energia lo duna Parlamento tur kuenta ku ku nan ku nan mester den tur transparensia, tur loke ta disponibel pa mi na informashon lo mi perkurá di hasié disponibel pa Parlamento di Aruba tambe. Web ta kompania estatal, públiko tambe. Dikon e ora informashon ku ta den e kontrakto no ta públiko awor aki? Ya. Bon pregunta. Ami ku ta Minister di Energia i mi ta representá gobièrnu komo shareholder di utilities, mi no tin'é. Pasobra Web Aruba NV, ku ta un NV ku su doño ta Utilities Aruba NV i doño di Utilities Aruba NV ta Gobièrnu di Aruba den nòmber di nos pueblo, nos ta respetá e echo ku e negoshashonnan ku web ta hasi ku su, ban bisa ku su contracting parties ta algu ku ta solely di autonomia di nan, di outoridat di nan. Nos ta kere den transparencia, nos ta kere den transparencia, manera mi a bisa y ora cu señor Espinosa haci mi pregunta si mi lo duna cuenta na Parlamento, mi a bisa tur informacion ta accesibel na mi, no, mi lo duna Parlamento tur informacion cu web, e ta conta pa Elmar, e ta conta pa Utilities, e ta conta pa RDA, e ta conta pa FEMSA, e ta conta pa TDA, e ta conta pa Cap, tur e NVnan ku ta kai bo mi, tur loke ta disponibel pa mi òf ku mi por solisitá na nan pa nos suministrá Parlamento, ami lo suministrá Parlamento. Finalmente, bon dia a ta meta un di e medionan ku a saka e informashon aki, unda a enfoká mas tantu riba e infrastruktura pa transportá e gas i nos a haya un reakshon di e ministerio ku ta bisa ku ta fake news. Sin embargo, si mi si mi wak kiko nos a skirbi. No, loke ta ta fake, loke ta ta fake ta e notisia ku nan a saka, ku Bon Dia saka over di ku mi ruman hòmber lo a bai Merka firma un akuerdo. Esei ta totally fake news. Esaki ta un akuerdo entre Web Aruba NV i Eagle LNG. Pero e kontenido di e artíkulo mes ta deskribí Mi ruman hòmber, ya mi ta spera ku e ta rabia ku mi, pero mi ruman hòmber a biaha ku su pareha den un biahe privá pa Orlando, ke nada di aber ku e proyekto. I esei ta loke mi ta referí na dje. Sí, Jus. E ori, e, e ori, e, e, e. No, pero Patrick ta bisa E ke ben Patrick Pascal a bisa ke tin e contract, anto e me no tine. Awel ruman, tuma bo retiro. Laga ami tuma bo rol anto. Berguensa. Paso si ami como periodista tin e contract di 85 pagina firma pa Serapio Wever, Caminda ke ta mara pais Aruba y web na 20 aña largo y somewhere gobierno di Aruba tambe ta para garando. Y mester a hala dos director pa boso logra cu aki. Anto si abo como director di minister sorry bo no tine bo tin cu tuma bo retiro. Of Lati Wever tin cu bay of abo tin cu bay pero mi ta kere abo tin cu bay. Bos dicon? Pasobra bo ta gaña. Bo ta gaña pasobra bo ruman Juni Cruz ta den tur reunion. Anthony Ruiz ta dirigi reunionnan aki. No bin bisa ku bo no sa di nada. Pero bo ta wak konosé Garau, si bo a bisa bo no a mira e kontrakt, bo a bisa ku no tin un kontrakt. Anto ayera, ata hospita bin kiko Rais ta bisa ayera nochi. Ayera nochi pa kaba di koroná e kos pa bosnan. Pasobra bos a kere sigur nan di keda ketu. Danki Dios ku Rais a sali sin miedu. Ate aki. Reakshon di Rais riba firmamentu di akuerdo entre web Aruba NV i Eagle LNG. Pa medio di e komunikado di prensa aki, Plataforma Raiz ta reakshoná pa ku su minister Ursell Arends, minister Geoffrey Croes, of sorry, minister Geoffrey Wever, parlamentario Raymond Kamperveen i parlamentario Ray Micheline Raymond, ke men tur kuater ku ta envolví den parlamento i gobernashon. Kier pone pueblo di Aruba na altura ku nos no ta kompartí e desishon di a firma e akuerdo entre web Aruba NV i Eagle LNG. Nos a informá nos partner den koalishon basta siman atras kaba ku nos no ta di akuerdo ku un kontrat ku LNG, mirando ku ta trata un kontrat di 20 aña pa un fossil fuel. Ademas, no tabata tin transparensia kon e prosedura bai i no tin garantia pa hasi e transishon pa hydrogen den un término korto komo fuente di energia moderno. Nos no por komprondé kon un entidat estatal ta bai firma un akuerdo di 20 aña ku tin efekto pa ful e komunidat di Aruba sin ku a aprobá esaki den Konseho di Ministro. Shon, bo mester tin hopi bèrgwensa, Jus. Abos nan ta hasi konan skondí, skondí, ke men nada di ministerraad, konseho di ministro. Kiko bo ke hasi? Kiko bo ke logra? Será bo ke bai, ruman? Pa laga mi sigui. Ke men, sin ku aprobá esaki den konseho di minister, ministerraad, i sin ku minister di energia a bai Parlamento di Aruba pa duna un splikashon i verifiká ku Parlamento di Aruba ta aprobá un kontrakt asina. Un envergadura, ku un envergadura dje forma aki. Raiz a boga pa hydrogen i esei a wòrdu akordá tambe entre Raiz i mep den e plan di gobernashon 2021, 2025. Mirando ku ámbos partido ta rekonosé hydrogen komo e fuel di futuro, e prosedimentu aki ta liña rekta kontra di e pensamentu aki. Ke men loke bo sa hasi ta kontra pensamentu di e akuerdo di gobernashon. Ministernan di Raiz a reuní ku parlamentarionan di Raiz i unánimamente a disidí ku e firmamentu dje kontrat mester wòrdu posponí te ora ku investigashon profundo tuma lugar pa asina sigurá ku e proseso a wòrdu dirigí korektamente i ku e siudadanonan di pais Aruba no ta wòrdu perhudiká. Tur esaki por kousa hopi daño na medio ambiente, ok, i stroba e transishon pa hydrogen ora Raiz a yama pa informá Minister Glenbert Croes pa posponé e firmamento, Ate ta bin ki. Awe ta bin. Pa posponé e firmamento, el a kontestá ku e kontrat tabata firmá kaba i ku e signing ceremony Ta simbóliko, hermano. Awo, Raiz ta kaya? Ruman, ba faya. Bo a bira minister Pinocchio! Minister Pinocchio! Pasobra bo a bisa den persconferentie cu ta Patrick cu Speed ta gaña cu bo no firma, caminda cu ta firma caba. Ke mi ta ripiti, ora cu Raiz, aki ta comunicado di Raiz, no, no kere cu ta. Bo rabia, yama Ursel. Ora Raiz a yama pa informa Minister Croes pa pospone e firmamento, el a contesta cu e contract tabata firma caba y cu e signing ceremony ta simbolico. Un show ta tin ayera pariba ya. Manera cu nos a bisa, manera cu nos a taha y ta pesey ayera, ta pesey ayera Raymond Kamperveen a corre bosnan. Ku aki no ta Otmar Oduber ni Ricardo Croes. Boso a lubidá kiko el a bisa bosnan? Bosnan a diborsiá, kasa di nobo, pero boso a kere ku ta meun kasá. Esaki ta un otro kasá. E no ta un partner igual. E no ta partner igual. Otmar Oduber, boso por hasi loke boso ke, pasobra e ta un sospechoso di hustisia. Boso a dun'é kabuya, el a bai horka su kurpa kuné. Ricardo Croes, boso a ki ora ta latino, ki ora ta halto, ke men bo por a deal kuné manera bo ke. Pero awoki. E hóbennan den rais a manda bisa bo, Wak bo kaya. Pero si bo a lubidá kiko Raymond a bisa bo yera, mira pida aki. Mi kier e transparencia, mi kier pa nan comprende cu shon, bo a divorcia un hende pero bo a casa un otro. Mi ta un otro partner. Bo no por sigui trata mi mescos bo a trata tur e otro partnernan chikito. Dus esey tambe mi ke trece dilanti awe pasobra mi ta bisa wak, ta yega yega un momento respet mutuo ta cuminsa na bo mes. Anto mi ta kere esei mi ta purba di ko i ya ta yega momento tin e solushon fásil ku pueblo ta bisa. Bo ta komo ne? Raymond Kamper vini korta bo ku aki bon por trata mi manera bo a trata red ku por. Pasobra el a bisa na final ki nan tin e por hasi fásil. Raiz komo partner di koalishon a pidi pa investigashon tuma lugar inmediatamente i despues ku e investigashon finalisá Raiz lo evaluá ki desishon ta tuma i si ta nesesario pa tur envolví responsabilisá nan mes den Parlamento di Aruba. Hermano, tene aki, e plòk ta parsialmente saká. Ke men un. Ricky Donker ta bisa, un suplá, un pushá e ta start. Un suplá e plòk a bin afó kompleto. Un suplá. Un pushá e falta pa e start. Ke men, Glenbert, ami ta bo, señor ministro. Cana masha suave me, no cana cu mucho mucho style pasobra Awo, kico ta ta bay benta boso bou. Awo, e mas tristo ta cu for di sinku di november Raymond Kamperveen y ayer nos a bisa hermanos bia a pidi e koki pidiendo reunion ruman Jus a bosonan ta sconde maldad pesey bosonan no por sali dilanti pasobra boso sa cu e contrato aki ta pa boso corona Tin pesey e finders ta fee, tin finders fee. Finders fee pa parti tin ki nan. Ta p'esei. Ta p'esei nan ta na Orlando. Mira nan, mira nos, den grandi, den goso. Vijf november, anto ainda bo no ta tene respet, ainda prome ku bo firma simbolikamente, pasobra bo a bisa awo, awo bo a sali bisa bèrdat, awo bo a papia bèrdat. Elisette. Ku e ku bo wòrdu firma kaba, anto bo sa bai hasi un show na San Nicolas pa tur e chupadónan di kokolishi para patras, entre otro. E tene aki, abo ta inspector di polis, Ba compay. faya. Hermano, ba faya no seyera. Señor Alvin Molina. Ba faya! Miembro di parlamento. Ki Polis! mishibo? Ki mishibo na Nicolas Store? Ba mira e contract? Ba lese? E ta bon pa San Nicolas? Ki mishibo einan, ruman? Polis bo ta. Awor ta resulta cu Raiz ta bisa no, nos no ta confia e contract, nos ke un investigacion riba e contract. Pero abo, hoofdinspecteur di polis, un homber cu sa miho cu mester controla gobierno, no carga cangasaya cu gobierno, ta para einan ta bati man. Amigo, bo a haci un eror grandi politicamente ayera. Pasobra como miembro di parlamento bo mester a para banda di Raiz pa bo haña e contract prome. Lesa e contract y si resulta cu e contract ta beneficioso, cu bo ta mira cu tin niun friends and family den e contract, cu tin niun primo cu prima cu ruman cu ruman a deal co cu e prijs di awa y coriente ta bay baha drasticamente na Aruba, cu Aruba ta bay ta mas berde, mas green, mas menos fossil fuels y bo ta mira tur esey, señor Molina, anteori bo ta bisa mi ta dal bay mi ta duna mi blessing. Ayera bo a firma un check blanco pa gobierno. Esey bo a haci. Como miembro di parlamento bo a bay para bati man pasobra bo ta mira representante di consulado mericano, bo ta mira e e tur bo hendenan di mep y nan, dus zou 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 wel goed zijn caminda cu bo no a ni mira e contract. E contract no a yega parlamento Pero el a ainda. bay haci un spin-off San Nicolas, binti hende haci trabou. Binti hende haci trabou, Molina. Binti hende haci Molina, trabou San bo ta bay Nicolas, ta bay un spin-off. Ey, tin mas cu binti muher pariba ta wara homber. Anto a boso nan ta pone binti hende traha den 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 e tereno. Spin-off ta bay duna. Tin mas cu binti muher ta wardando un homber na San Nicolas. Y nan tur tin contribuí cu mas cu un homber pa nan por saca nan dia. Paga paga e bar. Awo, awo bo ta pone binti homber bay traha den refineria. Anto se esey ta bira un spin-off pa San Nicolas. Molina, si bo haña Molina. binti votonan ki extra, bo no ta saca bo mes ainda, tende? Bo no ta bay saca bo mes ainda. Te men. Kiko bo ta bezig kuné? Kiko mishi bo i nan komo miembro di parlamento? Bo no a lesa e kontrakt. Bo no a toets e kontrakt. Gobièrnu no a nabe respèt di manda bo e kontrakt promé pa bo por evaluá pa bo bisa gobièrnu, ey, dal bai. Awo, esei ta basta. Wak kiko, chek e porta pa mi. Wak kiko mep ta manda shownan. Partido mep ta manda un komunikado. Skucha bon, esakinan ta, bo sa no, tin bia mi ta purba komprondé, pero mi no por kaba di komprondé. Partido mep ta felisitá Aruba ku firmamentu entre web i Eagle LNG. Bo su sèt di Djaweps nuebe di desèmber binti 21 tabata un dia grandi pa Aruba. Hopi bon. E firmamentu entre web i Eagle LNG a tuma lugá den kurason di San Nicolas, e siudat den kual Eagle LNG lo establesé su mes ku su binti trahadónan. Mester bisa ku mas di dies aña pasá web a kuminsá ku trámite pa bai over riba LNG. Awor porfin e ta bai bira realidat. E akuerdo aki tin múltiple benefisio. Aruba lo transisioná pa un energia mas limpi pa por kumpli ku e akuerdo di Paris. Di akuerdo ku e vishon di energia di Aruba aprobá pa tur stakeholder lokal i manera partidonan mep i rais a akordá den akuerdo di gobernashon. Aruba mester di nos tur. Prijs di awa y coriente mas stabil. Ey, tene aki, bo stan ta campaña cu prijs lo baha. Pero anyhow, y lo no depende mas di prijsnan volatil di heavy fuel oil. Y principalmente, Eagle LNG lo crea un desaroyo economico nobo, especialmente na San Nicolas, y lo crea un cupo di trabou industrial, algo cu ta hopi necesario na Aruba. Hermano! Stupid boso ta! Mep! Ken boso ta? E homber ta bisa cu binti hende ta bay a trabou. Mi ke men, who's fooling who? Un oyente manda bisa nos, Arugas ta mas grandi cu Eagle LNG. Imagina bo. Arugas tin mas gas almacena y tin mas trahador cu Eagle LNG. Mihor boso bay na Ecogas cu Arugas pa boso handle e gas. Hermano, Juice, cualke fast food na Aruba tin mas trahador cu Eagle LNG. Awor na Aruba abo manda un cari tonten ta bin cerca nos anto busca manera di tuma nos haci kens. Anto bo sa no mi no papia brother no papia pasobra cada bia bo papia E buraco ta bay mas diep. Pasobra awor nos a kere ami di ah con Awor historico. nos ta bay yama bo buraco di fluit. Ta asina nos ta bay yama bo ruman. Pasobra bo ta papia con loco. Bo ta kere bo tin bisa no pa nos ranca sali shen trahador y na final ora cu ta cla. Bini trahadó. Hermano, nos mester hende ku bini trahadó na Aruba. Pasobra mi a bisa bo kaba. Ku den kai Bo di ruman, rapper. bo ruman hòmber na Domino's Pizza. Tin mas trahadó ku Tin LNG. mas trahadó ku 20 trahadó. Imaginá bo! Ke men eigenlijk si bo, ya ku bo ta bai habri un un desk pa Eagle LNG desk na na DPL, habri un ku yama Domino's desk. Pasobra Juni tin mas trahadó ku Eagle LNG. Mi ke men ken bo ke tuma hasi ruman? Bo ta kere bo ta bai hasi un show pa 20 trahadó? Mi ta bai check tur kompania na Aruba ku tin mas ku 20 trahadó pa nos mustra bo ta kon ridíkulo Hermano, bo a ami sali konosé ayera ku e empresnan. koki. E anunsio ta ridíkulo, e ta kuestionabel i segun mi ta lesa di Raiz, e bal investigashon tambe. Awo mep Pero e de. úniko kos nos ke bisa Raiz, bo no por djis bisa investigá. Ora bo usa e palabra investigá Raiz, bo tin ku taye taye na un investigashon si. Pasobra mi por bisa mi ta bai inves ken ta bai Pasobra nos no investigá? keda rekordá bo. Bo tin ku bai hib'é na prokurador general. Einan tin hende pa investigá. Bai langs risherche. I e transparensia. Bisa bisa PG bo sa, señor prokurador general, ta spera ku bo ta bo bin di Boneiru, bo bin vakansi na Aruba. Si bo ke traha, chèk pa mi si tin konflikto di interes akinan entre ruman ku ruman, primo ku primo, swa, swa, kuñao. Chèk pa mi. Esaki ta platform di kiko? Esaki ta Eagle LNG. Arugas ta mas grandi ku ne, ruman. Ana kompara nan? Nan a bai chèk, nan a bai chèk riba ke me Google Earth. Nan a mira, esaki ta su planta. Mi amigo Frensel Gil di AIB Bank ku ta doño di Arugas, nan me a por a hende e gas aki, o si no bo bai chèk ku Ecogas. Paso nan tin mas trahadó ku Eagle LNG. Un bèrgwensa. Tur dos tin mas trahadó. Bèrgwensa. Mi ke men nos mester bai te Merka pa bai buska gas. Anto pa web pa ke? Esei mi ke splika bo shona. Awoki no, dis purba mira e e e dinamika komersial. Den pasado, den pasado, Coastal, despues Valero tabata bende Aruba fuel, gasolin, diesel, kerosin. Ta yama Cafco. Su amigo defunto Schwengel ta ta handle hopi aña, la faisi. Cafco. Despues la bira ta cora kico, awor la bira FEMSA. Gobierno di Aruba despues di shen aña a tuma e coy over. Awor ta gobierno di Aruba ta bende gasolin, diesel, kerosine y mas ke esey gobierno di Aruba via RDA cu FEMSA ta bende web E heavy fuel oil einan. Claro, RDA ta gana un cos tambe riba dje, pero e co cu RDA ta gana ei ta bin bek den caha di gobierno. Mescos cu ora web gana, e ta bin den caha di gobierno. Nos ta yudando nos mes den caha di gobierno pa nos por drecha placa pa educacion, traha caminda, paga polis, hospital, etc. Pero Glenbert Croes a bin cu un idea asina creativo, asina sabí, mucha homber ta bon studiá, no? Kòrda bon, no ta un doctorando den finanzas e ta. El a bai bin, e di, no, nos ta bai habi refineria. Promé nos ta bai habi refineria. Nan a firma cu Quantum, un guy cu ta organisa fiesta pa hende color scur. Despues nan a bin cu Eagle LNG. Di ripiente bo no tende di Quantum mas, Quantum a muri. Eagle LNG a sigui pa habi refineria. Despues, no, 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 e no ta bai habi refineria mas, e ta bai haci un deal cu web, pero e ta bai haci den refineria. Anto kiko e ta bai haci ho? No, e ta bai bende gas cu web, anto web ta stop di cumpra heavy fuel oil. Bo ta scucha ki mi ta papiando? Web ta pagando un dineral pa 1.3 miyon bari di heavy fuel oil pa aña, ke ta pagando FEMSA, ku ta di gobièrnu. Gobièrnu ta gana plaka, FEMSA paga belasting, plaka ta bin bèk pa gobièrnu. E plaka ta keda drai aki. Aki na Aruba, klaro, e heavy fuel oil nos ta Bo tin kumpr'é ku afó, pag'é. nos ta kumpr'é afó. Pero nan no tin deal ku niun hende. FEMSA ta wak ken tin mihó preis awe, di dje mi ta kumpr'é. Aki tres luna, ken tin mihó preis, di dje mi ta kumpr'é. E no ta sera kontrakt ku niun hende. Awor, Pa binti aña, pa binti aña largu. Nan a disidí, nos ta bai kita e negoshi ei di FEMSA, pasobra ta di gobièrnu, bo ta komprendé, nos no por haña nada bou mesa. Nos ta kit'é di gobièrnu, duna un kompania merikano, anto mar'é na web, ku web tin ku paga e kompania merikano dirèkt, bula FEMSA afó. Anto, ora bo pensa ku asini, ke tiki skol ku nos tin, lo bo imaginá ku bo sa, por ta FEMSA ta bende koki pa dies helo, awor ta bende pa ocho helo, ta bin mas barata ke men. Mi mama Maria di Julianastraat ta bai mira su kuenta di koriente baha, su kuenta di awa di baha. Anto e ora ya, kisas FEMSA su kota un tiki halto, kisas heavy fuel oil no ta ta karo. Ora mi a bai puntra un eksperto ayera pa eduká mi, guia mi, I un experto cu tambe tin e contract den su man, paso in the meantime tur hende tin e contract menos parlamento di Aruba paso gobierno ta respeta parlamento. Antes di cu mi no Patrick, e prome añanan e ta bay ta mas caro cu tur e corement di tubo y prijs di gas ta subiendo tur dia. E ta mas caro. Ke men e prijs eventualmente lo hasta subi. Si awor gobierno ta bisa nos a stabilis'é. Pero si bo ta bai stabilis'é, señor gobierno, paki bo ta kita di gobierno y ora bai stabilis'é di un compania americano? Laga e keda stabil den RDA, placa ta keda drei na Aruba. Pakiko bo ke manda e placa afó? Claro mi ta comprende pakiko e council ta bin bati man. Pasobra Aruba ta asina sabí cu nos ta coy nos rikesa duna Merca, manera cu Merca ta wardando riba dje. En bes cu nos ta bay bisa Merca, ey brother, bin cu un compania cu tin hopi sèn manera Citgo lo haci, bin hinca placa na Aruba. Pero no. Anto e ta bay bira mas caro y riba dje, loke cu nos amigo ministro Pinocchio no ta papia, nan no a hedge e prijs pa januari. Ke men awoki e prijs di heavy fuel oil ta dobbel di loke nos tene gehedge awe. Ke men nan no ta bisando nada ki tin pasa januari, februari paso e joke aki ku no ta bai door probablemente paso manera mi ta wak gobierno ta kai prome ta pa aki dos aña no ta na januari nos ta bai gas. No kere ku na februari pipa di gas ta kore bin web. Ta te aki dos aña si e kompania survive, si e gobierno wanta. Pasobra manera mi ta mira aki, nan ta manera riba un surfboard di Richard Visser tin aki. I Glenber ta bay problema. I Glenber tin un problema hopi serio. Si e no haña problema penal, e ta bay un problema I politico. Lati, nos a taha bo. Nos a papia cu bo, Lati, bo no kier a scucha. But anyway. Bo a bay haci payasa Bo ayera, kier a pasobra haña bo, payasa, a loke pasa ayera? bo kier a haña Payaso. bo two minutes of fame pa bo sali front page di tur koran. I bo ta bai tin añas di investigashon di hustisia p'esei bo no ta kere. Prepará bo plaka di penshun. Nos a bisa bo, no a siña pasobra tur bo plaka di penshun bo ta bai paga abogado awor pasobra e ora di si Evelyn ta bin yuda bo. Hendrik ta bin yuda bo tampoko. Ya nan a biaha kaba, nan ta den fiesta, nan ta preparando pa bruid. Preparando pa matrimonio. Pa bruid aki dos siman nan. Sí, e no kai será. Nan a lanta bai laga tur kos atras. Sí, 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 e no kai será. Mi no ta bisa ken. Pasobra tin un investigashon andando ainda ke men wak kaya. Pero ke men nos a koy nos plaka. Duna Eagle LNG, nos a manka FEMSA. Anto awor nan ta bin bin un story ku nan ta bai huur e lugar. Ta pesei nan ke traha e lugar banda di web. Pasobra si nan traha e fasilidat banda di web pa e e barko yega Barcadera. Meskos ku awor ki barkonan ta yega Barcadera pa hiba gas pa Arugas. Ta kon pa kere gas di Arugas yega Aruba? Ta ku barko ta yega na Barcadera i nan mes nan ta fuel e Ecogas, i nan nan ta fuel e Santo, i nan cement, i nan tur ku ta yega. Anto ku barko e banana ta yega? Awor bo ta bin ku un barko i nan mes web ta bo ta hiba e gas i nan. Pero dikon nan no ta hasié? Paso nan a mata RDA. Nan a mata RDA dor di kita e plaka di paso si tur kos ta duna RDA i FEMSA plaka te e heavy fuel oil kada tres luna ku nan mester bende web. I e jet fuel ku tambe nan ta purbando pa saka fe FEMSA pa nan negoshonan privat. Nos tin papia riba esei tambe. Paso e prijs di gasolin ku diesel Aruba no ta gana muchu plaka den dje e margen ta hopi hopi limitá. Ta den jet fuel i den e heavy fuel oil. Kende e kone ku ta gana plaka pa gobièrnu, nos ta buska un manera pa kit'é for e gobièrnu, hinki'é den nos saku. Pero e koi, kon bo ta yama e koi? Ta kon bo ta yama e koi? Anto, si bo reklamá, nan ta rabia. Pero awor, nan a reklamá, bisa nos ta gaña, awor resultá ku nos tin rason. Nan mes a duna nos rason. Awor, awor skucha kiko mep ta bisa ki nan duda den e proyekto, e kabes. Frakshon di mep òf partido mep, partido mep. No ta tur hende. Alvin Molina lanta besoin? Tambe, tambe, no, no, no. No ta tur hende ta konvensí di tur e benefisionan aki. Òf talves tin hende ku ke mira otro desaroyo. Esaki ta algu ku ta pasa semper i nos ta respetá esaki. I nos lo hasi tur posibel pa eliminá kualke duda, pasobra e proseso enkaminá tabata unu transparente. E ta asina transparente ku dia sinku di novèmber e gai ta manda bo karta. Bo no a kontest'é te awe. Ey, HPC, brother. Bai hoga pa boso tur den mep riba lista y e fraccion tambe. Ke men e ta tan transparente e guy ki ta yorando boso pa informacion pa un reunion prome cu firma simbolicamente. Y segun e ministro e no a mira e contract. Ke men con e por ta transparente si no a mira e contract? Abo ta politicamente responsabel pa un deal di dos biyon florin Pero bo bo no tin e contract y parlamento cu ta responsabel al final no ta ñe. Pa prome biaha a aplica e proceso di destaho publico segun standard di World Trade Organization cu un comision di seleccion totalmente independiente, ah, di famia, Di famia. Totally family. Na cas na na Ceru Blanco a sinta Lati, Juni, tur e ruman Hendrik, tur e rumannan. Cu henter esta bon. Maikito Cruz, grupo di Betico den Cura, tur ta grita, Alegria! Ah! Anto nan firma e contract di Eagle LNG. Anto bo ta bin manda un press release bisa, nos a bay segun regla independiente. Mi ke men, boso men ta mira cu ta ruman cu ruman ta den e comision y nan. Y a duna transparencia total den e proceso. Si mester duna mas transparencia, nos ta duna mas transparencia. Hermano, e koki. BS, ruman. BS! E koki ta. Esun ka skibi e koki, Ruman, bai kas. E koki bai bo kas. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta, bo ta tirando mas gasolin ariba e kandela. Kua transparensia? Ata e transparensia aki. Vijf november e hòmber ta pidi reunion, e no Bo a riba un hañ'é. liña imaginatorio ku rais ke men. Hermano, mi tin ku kibra papel ku bende afó pasobra mi ta kere hasta e shredder lo tosa. Pa tanto mentira pa reo Ku tin den e koki? Transparensia. Kua transparensia, ruman? Bo ta kuantu dia nos a papia kinan? E hòmber ta sali gaña! Boso, miembro di partido, Glenbert Cruz a sali gaña cu no tin nada. Awor ke baha nos fey su lomba. Ami, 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 ami bo baha Smith Andrade cu Pedro Pascal. Man, baha con. Down the rob na je nest. Asina tanta Edda ta ta bisa. Ke men, pa bo sa. Awel, hermano, bay sosega bo curpa, laga cay. Bai, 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 pasobra bo ta bai haya den problema. Bo ta hinka Lati den problema. Lati a bira payaso di bosnan. Lati, mi ta bo ta sa ku bo ta un hòmber ku fásilmente nan por usa bo, pone bo firma un kos, bo ta firmá kaba. Ken payasada bo ta hasi ayer? Ayer bo ta ta falta solamente bo boka pintá a la popi ku bo nanishi pa bo hasi koi payaso ku bo hasi ayer. Payasada bo hasi ayer, Lati. Hòmber grandi ku mi ta respetá. Bo ta bira hasi payasada asina, Lati? Bo ta bai firma un kos, promé Glenn bo ta gaña ku firma nada, no tin nada, no tin kontrakt. E no mir'é. Nos a bin ta kantá bo masha dia ku. No siman pasá, ni dos siman pasá, pero tres djabièrnè pasá. Ya kaba na E kos a firma. firma. I awor bo ta atmití seka rais i ba gaña pueblo den konferensia. Hermano, ban ta serio, ban ta serio. Awor ta basta. Awor bosnan ke bin hinka tambe partido di oposishon den stoma ku ta kos ku nan kuminsá ku awor ke nos a kaba kuné, ku gas ini, awor ke. Awor Shon Jenny Kras f'e Kòrsou, ku tur den su huma i sigaria, pulmon pata pata pretu pretu, kaminda ku. El a yama e traicionero. Traicionero, yama awor mira kusa guera, imagina bo, Cheque, bo tene, bo tene. ayer mi a reclama un guy ku ta kana defende mep, pasobra tempo aya Por tabata bon. Despe, ora ku guera kuminsá, por ta sirbi mas. Nan a kuminsá ataká in paden mes. Mep a kuminsá ataká por. Awor mep a kuminsá ataká rais. Ma wak e. Ai na, ruman! Ta kisei! E meu draaiboek. Mesun wega. Hermano, bosonan a kuminsá ta ataká awor rais. Mep a kuminsá ataká rais. Pasobra boso sa ku mep a faya. Mep a faya. Anto awor ki bo ta haya e. Salbadornan, chupadornan ku ke purba laba selebro di e rubiano ta bai pone den e korant ku un tempu m'a traha p'e tempu ke tabata grandi. Awe ta un korant chikito. 32 pagina di baina. Jenny, bo ke skibi di Ruba? Bin biba na Ruba. Bin biba aki. Mi sa si bo ta haya kas pa biba trobe den klip, pero bo mag biba akinan. I Camry pa I Camry blanco bo kore wak spirito anochi, pasobra segun bo hende ta sigui bo. Asina bo tabata biba. El a skibi, Traishon politico rais ta un bofta den cara di Aruba. Bo ta kere ta koe skibi, Traishon politico, asina bo sa kuminsa, ke men ya awor ki rais no ta partner mas, ke men Aruba awor aki no tin gobierno brother. Pasobra esaki ta kona ku mep ta skibi no. Esaki ta mep. Mep ta skibié pa Jenny Kras pone den diario. Anto tempo ya ora diario sa ku un front page tur hende ta spanta. Awendia bo pasa aki for dilanti nos oficina bo ta topa tres diario tur siman ki pasobra ni chòrò ta bai kuné. Tempo ya chòrò ta hòrta diario. Nan ta hòrta korant. Awor ki nan ta ni hòrta korant. Nan mester pone aki dilanti spari pa nos pasobra ruman e no ta hasi niun efekto mas. Anto e konen aki no ta ye hende, e hende nan tin gobierno door en door ku esaki ta un draaiboek bieu di e lidernan bieu. Ah, ban kuminsá ataká rais awor, ban yama e partido traicionero. Anto kiba kere? Ora e hende vota mep? Ta mep a hasi koe traicionero ku su ku su pueblo. E hòmber ta Atraká nos preis di awa i koriente pa binti aña largu. E hòmber ta pidi Reunion e por haya. Pero ya cu nan ta bisa cu e koki ta un proyecto cu ya caba Gas Unie cu nan ta bay investiga, Jenny Kras ke bay purba investiga hunto cu. Segun ne Gas Unie ta avp, di ripiente. Awor di ripiente. Pero nos a dicidi di yama lider di avp pa bin atende ki asunto aki. Hermano, conta nos un tiki pasobra nan ta bay investiga bosnan riba Gas Unie pasobra segun nan bosnan a horca Aruba. Conta nos. Bon bon dia. Cos ta cayente ruman. Bon bon tardi Patrick, Speed. Pueblo di Aruba, si ta permitimi un rato, Patrick, mesco cu boso a sinti e perdida di abogado Chris Lichway. Mi ta kere Aruba completo ta sinti e perdida di un personahe grandi y di nos parti tambe palabranan di condolencia na famia Lichway, na su esposa, su yunan, nietonan, Tur e famia, tur e rumannan tabata un abogado excepcional. Un abogado excepcional pasobra. Hopi bes esnan para vulnerabel pa ku poder grandi ku gobièrnu tin ora ku ta arestá hende, ta detené hende. Hopi bes tin famianan ku no tin e rekursonan finansiero pa duna e defensa kompleto ku mester pa un persona ku ta hañ'é den un situashon asina i nos a mira den e añanan di Christy Sjoe komo abogado un defensor grandi di e derecho humano di libertat di siudadanonan. Ta hopi bes nos por a lesa reportahenan kon el a aktua dilanti korte pa personanan ku no tin rekurso pa por a duna nan e defensa ku nan meresé pasobra kada un hende meresé un defensa. Un gran defensor di e derechonan konstitushonal di nos konsiudadanonan. Aruba ta pèrdè un abogado grandi, un personahe grandi, un nos ta pèrdè un amigo grandi i mi ta kere ku e ta laga un bashí hopi hopi grandi. Poko ta e abogadonan na Aruba ku kier dediká nan mes na e tipo di kasonan asina pa depende pa defendé esnan mas vulnerabel den nos komunidat i p'esei awe tambe Aruba ta sinti su falta. Palabranan di di konsuelo, di di sosten na e famianan den e momentonan difísil aki i Patrick Speed laga nos tambe para ketu un rato na e malesa di kanser ku den kaso di Chris tambe den un poko tempu ta haña informashon i poko tempu despues nos tin ku dispidí di dje. Nos sosiedat mester keda duna atenshon na e malesa aki i mira hopi di serka kon nos por atendé, prevení mas trempan ku kasonan ta yega asina leu. Danki pa e invitashon pa ta aki awe. Nos a tuma nota tambe di e atakenan. Laga mi bisa Patrick Speed, mi ta kere ku Aruba kompleto awe ta sinti nan mes totalmente engañá i defraudá i Aruba kompleto ku dia 25 di yüni a bai elekshon bou di pensamentonan ku Diferente promesanan grandi di salario subsidi, di fase, di ku medidanan manera 12.6% ta bai wòrdu eliminá, a haña hopi trempan e realidat doloroso di kiko realmente ta e partido mep. Pasobra si den e kuater añanan nos komunidat no a realisá sufisiente Ki tipo di mentalidat ta dirigí e partido aki? Awe tur e dolornan, tur lokual e pueblo arubano a yega di sinti kaba den pasado di un partido ku ta biba pa enrikisé amigonan i famianan, ku ta biba den sako di nos konsiudadanonan, pasobra no ta awe ku 12.6 a wòrdu kitá, ku BBO a wòrdu redoblá, ta e historia di e partido aki. E historia di e partido aki ta marca e medidanan mas cruel cu Aruba a yega di conoce. Caminda cu a cera scolnan di nos muchanan, a subi e tarifa di biblioteek di dos florin pa 25 florin, a tuma shete tres cuarto por ciento for di saco di nos conciudadanonan, a implanta un medida di 8.2% ariba henter Aruba, mientras cu 13 miyon cu Lago a duna Aruba e tempo ey a desparecé. Y ora cu Aruba escoge un gobierno nobo, a crea cuponan di trabou, a crea actividad, a redobla turismo di Aruba, cuater, cinco, ocho aña pasa, pueblo a bolbe lubida y nos a bolbe haña un gobierno di mep cu a bolbe enriquece amigo y famianan mas di 20 miyon florin di huur na papa, tanchi, omo, ruman, y Aruba a paga p'e. A bin un BBO. A bin 5% di invoerrecht ariba dje. Y ocho aña a pasa atrobe, a bin un gobernacion nobo. A bin un gobernacion cu a trece alivio, cu si a duna indexering, cu si a duna nos ciudadanonan den necesidad un aumento di bijstand, a duna nan un schoolkindertoeslag, a percura pa voorjaarspremie, najaarspremie. Y ora cu a percura pa tur cos, ocho aña a pasa atrobe, Atrobe a bin promesanan, nos komunidat a lubidá i awe nos ta wòrdu klabá atrobe ku e mesun mentalidat di persekushon, di bati nos pueblo ku medida, anto e korupshon di mas grandi ku Aruba por a konosé awe ta haña un par. Pasobra e ta kuminsá na e eksonerashon di Setco di trese miyon florin. Te awe no tin un eksperto pa splika kiko ta e motibo ku nos a eksonerá Setco di un deber di hasi limpi òf paga nos pa mañan nos tin e reserva aki di trese miyon. Anto un ofisina di abogado a asesorá gobièrnu Den un deal kaminda pa motibonan te awe ku no tin un splikashon, nos a laga Setco bai sin a paga nos e trese miyon pa hasi e tereno limpi. Anto a bin ku un kompania fantasma di un quantum ku a bisa ku nan ta bai habri refineria. Dos aña pasa nos ta mira ningun moveshon i awe nos ta haña un deal ku LNG Eagle. Kiko ta e parti ku mi ta kere ku mester habri i sende un lus serka kada konsiudadano den nos pais? Kiko ta e motibu ku bo ta bai paga dos miyon florin, esei ta e kalkulashonnan ku ta wòrdu hasí, na dos direktor di kual no tin nada pa bisa di nan? Dos miyon florin bo ta bai paga na e direktornan aki pa nan bai Keda keto, no bisa nada, pasobra ku nan tabata tin preokupashon pa ku e deal aki ku Eagle LNG. Dos miyon florin! Un pueblo ku ta wòrdu batí tur dia ku medida. Tur dia nos komunidat ta sinti ku no por paga awa, no por paga lus, hopi famia den nesesidat den desèmber, pero nos tin dos miyon sí pa nos paga dos direktor pa nan kita Pone nan firma ku nan no ta papia nada, nos no tende nada mas di nan, pa asina pone un sua, pa e sua bai firma un akuerdo pa binti aña mara Aruba i laga ningun hende bisa boso ku ta otro, ta fossil fuel e ta. E ta un fossil gas, pero e ta keda algo ku ta sali for di suelonan a base di fossil. Ke men esaki no ta ningun Cambio pa renovacion di energia na Aruba. Y ora cu ta papia di Gasunie, Gasunie ta un empresa Holandes cu ta tey crucial cu si nos refineria habri bek en bes cu e draai riba fuel oil pa e por draai riba gas. Un refineria no por draai riba biento, no por draai riba solo, e mester di un energia hopi pisa pa e por draai y pesey ta tin un Gasunie den picture. Pero un Gasunie nunca tabatin un rol prominente pa locual ta trata nos web, pasobra nos web, nos plan pa nos web tabata shen por ciento renobabel y pa binti binti. Y nos tabata traha di dia nochi ariba esaki y awe mi a presenta trece pa boso tambe un rato un presentacion chikito pa unda nos tabata para ora cu e gobierno aki a tuma over. Pasobra ora ku e gobièrnu aki a tuma over, nan a disidí di para tur kos ku tabata invershonnan di energia renobabel i nos a keda sumamente preokupá, pero tambe ku un interogatorio grandi, kiko ta e motibu ku a para tur e proyektonan ku nos a laga atras pa energia renobabel? Patrick Smith, Awe nos ta haña e kontesta. Pasobra esaki ta e deal ku mester a tuma lugá. P'esei a pone tur e piesanan den lugá. Primo ta minister di energia. Otro primo ta kabes na RDA. Otro primo ta dirigí paden den RDA. Anto e minister enkargá ku energia ta perkurá pa web. Nos no sa ken a tuma e desishon, pero un momento krusial kaminda ku tòg tin un kompania di abogado ta asesorá web pa bisa web tende ki dou ku e deal aki, wak p'esei, wak p'esei, pasobra bo no por mara bo mes pa binti aña, bo no a sa kiko e preis di gas ta bai ta. E kompania aki a wòrdu kitá, un kompania bon rekonosí na Aruba, abogadonan ku konosementu, ku ta independiente, ku no ta mira kolor polítiko, i a pone e mesun ofisina di abogado di Friends and Family pa bai konsehá web den e asuntu aki i dentro di korto tempu nos ta mira ku web swa ta firma e akuerdo aki ku pa binti aña largu ta bai kosta Aruba mas di un biyon di florin pasobra ku nos kier a privilegiá amigo i famianan. Pa Aruba esaki ta un sla sumamente duru I mes duru ku e sla aki ta dal nos awe, mes duru e lo dal nos den e siguiente añanan si nos keda mará na e deal aki. P'esei nos ta sumamente preokupá. Nos a pidi un reunion di parlamento i mi no ke kibra boso bubble. ariba e speransa ku boso tin di e posishon di partido Raiz den esaki pasobra mi a skucha ku hopi apresio e palabranan di señor Kamperveen i mi ta duda den su sinseridat pero pa mi ta imposibel pa kere ku e dos ministernan di Raiz te ku ayera a bin realisá ku e kontrakt ta bai wòrdu firmá. Ta e palabranan di señor Kamperveen sinta akinan a kousa ku nan a haña un bèrgwensa ku e si a para su so. Su so a para i bisa e kos ki no por, anto esnan ku ta sintá den ministerat lunasnan ta bayendo no a skucha tur dia den notisia ku ta bai firma un kontrakt ku Eagle LNG. Tur dia e tabata den notisia. Anto ayera a bin realisá, ah, e koki no a bin ministerat, Ken por kere e storia ei? P'esei pa nos, lamentablemente nos no tin e mesun speransa ku boso tin ku esaki lo kondusí na un situashon di krísis den e gobernashon, pasobra tardi òf trempan nos ta kere ku e dos ministernan aki ta bai pone hopi preshon ariba a lo ménos e un miembro di parlamento aki ku a para hopi hopi firme i nos no sa kiko su posishon ta bai ta. Nos ta spera, nos ta spera ku ku e lo para pa su punto, pero ora papia di ku investigashon ta bai mira etcetera. Si bo ke akto di bia bo ta bisa oposishon a pidi un reunion, ami ta voorzitter di Staten na e momento aki, mi a yama reunion pa djaluna awo pa nos atende kiko anto publico. No un reunion di un comision cu ta bay papia manera nos a mira awe den e caso cu señor Tevreden a anuncia cu ta bay bin un reunion di comision di energia, esey ta reunionnan en portanan cera caminda cu no tin mocion, caminda no por tin mocion di desconfiansa, caminda no por tin interpelacion di e ministernan concerni. Pa nos e ta obvio cu e situacion aki finalmente lo wordo tapa. Pero mi ta kere ku e realidat si lo keda riba mesa pa pueblo. Bon, awe kaba, komo di señor señor iemand ta Staten, pero ta tin e gevoelensnan di pa tuma e 53 trahadornan extra di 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 Sociaal Crisisplan y e mesun Partido Raiz y e mesun señor Kamperveen a dirigi e reunion y a duna gobierno ok, luz berde pa tuma pa sigui cu 53 trahador. Ke men Y no esei so, Fast Ferry tambe a wòrdu anunsiá ku no ta bai mas. E kua si? E Fast Ferry, ku e plaka ta kita di Fast Ferry. Chris Romero bai i ayos e Fast Ferry. Wèl, e Fast Ferry tabata morto di dia ku el a nase pasobra nos a pasa den e proyekto ei i por a bisa bo ku e komplikashonnan ku ta bin ku e Fast Ferry tabata ta un fantasma desde e momento ku señor Andin Bikker a pensa ku e por funkshoná. Nos a hasi e ehersisio e kaba, e por a lesa e ehersisionan ku nos a hasi promé ku a anunsiá e Fast Ferry ku tantu entusiasmo. Pero Patrick tòg si si permití mi, pasobra mi ta kere den henter e kos aki no únikamente Aruba ta pèrdè un posibilidat di por tin klaridat ariba un kontrakt, cu ta bay tin su envergadura hopi grandi, pero Aruba ta haciendo daño enormemente grandi n'e momentonan aki tambe na un vision cu nos a inicia na momento cu nos a drenta gobernacion pa haci Aruba e pais ehemplar den energia alternativa. Pasobra LNG ta keda un carbo fuel. LNG no ta un energia renobabel y si bo mara bo mes pa 20 aña, esey ke men cu nos a termina cu tur energia renobabel. Anto ora cu nos a cuminsa traha y traha ariba introduccion di energia renobabel, nos a mira cu e tempo e señora Evelyn Wever Croes a core hunto cu cierto bario di e mesun famianan pa protesta contra e parke di molina di Urirama y ora cu bo mira cu Eagle LNG tin pensa di pasa un tubo di gas bao di presion masha halto mes for di San Nicolas pasa Zeewijk pasa Curacabai pasa Sabaneta, Brazil, pasa Pos Chikito pa yega Barcadera, den curá, den veranda di nos conciudadanonan, anto bo ta mira cu e situacion aki no ta wordo mirá como un peliger, anto molinanan di biento cu tabata pará di un distancia tabata wordo mirá como un peliger. Awe e pueblo Arubano por sinti cu locual nos a pone como prioridad e tempo ey, cu a haci Aruba asina ehemplar. Corda e parke solar cu nos a traha dilanti di aeropuerto cu tabata ta un di e ehempelnan di con un pais tabata cana dilanti. E parke solar cu tabata tin e cantidad di megawatt cu ta 3.6 cu tabata yega na e nivel di mas halto den Caribe. Nos a instala e parke solar aki y despues nos a cuminsa bay di un edificio pa otro. Nos a bai pa MFA Noord. MFA Noord a pone parke solar ariba tur e dak di MFA Noord, kubriendo henter e nesesidat di energia di MFA Noord. Despues nos a bai pa Kokolishi. E propio edifisio di gobièrnu a haña parke solar ariba dje solar roof ku ta karga 40 por siento di energia di energia renobabel pa Aruba. Despues nos a bai pa e skolnan. Nos a kuminsá ku skol Kudawecha. 40 por siento di energia di skol Kudawecha ta kubrí ku energia solar. Despues nos a bai pa Abraham de Veer School. Kasi kompleto e skol ei ta wòrdu kubrí dor di energia solar. Despues nos a bai introdusí na skolnan na Aruba kaminda ku bo tin e studiantenan di universidat, kaminda bo tin e studiantenan Tékniko di EPI tabata haña lès den energia renobabel, den energia solar. Ke men den kada paso ku nos a tuma nos tabata pone Aruba promé ariba e tereno aki di energia renobabel. Nos a krea e solar park di mas grandi den Karibe na San Nicolas na Cerro Colorado, Sunrise Solar Park. Nos tabata tin den e proseso aki Personanan di nomber grandi di mundu, di Al Gore, Richard Branson, Wubbo Ockels, Vice President Biden, tur tabata sostené e vision di Aruba. IMF a bisa ku e vision aki konektá na un pensamentu di krea un ekonomia di konosementu ku TNO na Aruba, ku tur e aktividatnan ku nos tabata krea, tabata ta e futuro di Aruba. A energia sostenibel, energia berde, den e direkshon ei Aruba tabata kana. Un parke di mulina nobo lo a bini na Urirama. A protestá pasobra e ta malu pa salú di hende i awe nos ta bai pasa tubu di gas bou preshon den kurá di famianan na Sabaneta, na Brasil, na na Kurá Kabai, na Pos Chikito. Kiko ta e pensamentu ku e gobièrnu aki por tin si un tempu bo ta bisa ku algu ta un peliger ku no tabata un peliger i awe si bo ke pasa un tubu di gas bou di preshon haltu den kurá di famianan? Pa nos E ta visto ku e kaminda aki di kana ta solamente spit pa kubri un interes ku e gobièrnu aki tin i ku ta interes no di pueblo pero interes atrobe di amigu i famianan. Korekto. Awor kiko por kosa bo snan a pidi un reunion tambe señor Eman riba e tematika aki? Pa nos e ta algo ku n'e momentonan aki si en bèrdat tin un partido di koalishon ku kier yuda para e desaroyo aki, esaki ta e momento. Pero Esaki nan ta e cosa momento. Mi ta spera ku nan para pasobra foi sinku di novèmber, por ehèmpel, Raiz a pidi un reunion i ayera bayendo pa riba bai firma pa hasi un show simbóliko, pasobra ku ta firma kaba, e ta bis'é ku nos ta bin duna bo informashon na parlamento. Ora ku ya e baka hoga. Bo ta bay bisa cu bo ta bo lo bin. Fraccion di mep of partido mep, partido mep ta manda un comunicado cu e coge ta tin un transparencia total. Hermano, nos tin basta dia ta critica nan simana largo y nos a bis'e fo'i basta dia caba e cos ta firma caba. Un minister sali nenga, awor ta manda notifica su partner di gobierno cu si berdad e cos ta firma y ta un un momento simbolico a tuma lugar. No tin respet. pa parlamento. Awor esaki ta un parti di coalicion. Awor ta con lo haci pa bosnan cu ta oposicion? Tres fraccion, fraccion avp, fraccion di mas y fraccion di Accion a pidi e reunion. Dies di 21. Ta un nos mester cu n'e dia cu e cos ki wordo trata. Y mi ta spera cu nan lo insisti tambe cu ta un reunion publico, cu no ta un bijeenkomst of un reunion di comision. Un reunion di berdad. Un reunion di berdad, caminda cu por cuestiona minister, por bin cu mocionnan di desconfiansa, por exigi claridad, caminda cu miembro di parlamento tin derecho di papia, haci pregunta y wordo contesta. Si nos por haya un di nan, si señor Kamperveen cu a sinta aki, mantene su palabra y su postura, e ora ey Huntu nos por para e desaroyo aki. Si e bira algo manera ku nos ta mira ku e dos ministernan ku na nos pareser tabata sa masha bon mes ku e proyekto aki ta kanando, ku e proyekto aki ta bai wòrdu firmá, pasobra henter Aruba tabata papiando di dje kasi un luna. kaba ku e proyekto aki ta kanando i ku ta bai wòrdu firmá i direpente awo a kore pa no keda bisa den bergwensa pasobra un miembro di parlamento si a bisti su kashon, si a para i bisa ku p'e esaki no ta akseptabel, e ora ei awe lo nos no tin e komunikado di henter e partido. Pero e momento awo ta awo pasobra tur kos ta riba mesa. Pueblo sa cu tur locual a wordo haci, kita e directornan pa por a firma, pone Swa pa por a firma, pone Primo como minister pa por a firma, pone Primo na un otro posicion tambe pa por a firma, pueblo sa cu esaki no tabata ta pa sirbi interes di pais Aruba. Kita e oficina di abogado cu tabata representa web debidamente y conseha web, esai ta informacion cu nos ta tin, cu web tene kidou cu tal, tal, tal puntonan. Bo no por mara bo mes pa binti aña, bo no sa con e prijs di gas ta bay desaroya, bo no sa si e henter e proyecto aki realmente ta factibel y corda cu si bo mara bo mes bo no por bay mas pa energia renobabel. Tur e consehonan aki e oficina di abogado Independiente ku konosementu profeshonal tòg ta konsehá web i e ofisina aki a wòrdu kitá pa mesun ofisina ku nos tur konosé na Aruba bira e ofisina di konseho di web pa asina por a duna e seya di aprobashon pa firma e kontrakt aki i pidi duna pèn na e swa pa e swa firma e kontrakt aki i pa nos esaki ta mas kla ku kualkier kos e ta muchu bisto. Kiko ta e intencion? E intencion ningun momento ta pa sirbi interes di web pa baha prijs di awa ni coriente pasobra e no ta bay baha prijs di awa y coriente tampoco. Energia renobabel si, locual nos tabata haci, solar park, solar roofs, crea energia di Aruba base di principionan renobabel y sostenibel, esey si tabata crea oportunidad pa nos por stabilisá a lo ménos e preisnan i un dia ora ku e solar i bientu bira mas barata, e manera ku nos ta bayendo e ta bira mas barata, e ora ei nos lo tin no únikamente un pais ehemplar, un pais ku tin un ekonomia basá ariba parti konosementu ku nos ta eksportá, asta web ta wòrdu puntrá kaba, ei kon bosnan ta bezig ta hasiendo tur e kon aki. Tur bia ku tin un Green Conference na Aruba ku ku nos bini nos ta mira un otro parke solar, un otro inisiativa ku ta wòrdu tuma pa ekspandé e kantidat i e kapasidat di energia renobabel na Aruba. Kon bos ta bezig asina? I kada bes nos ta mira ku Aruba su reputashon, Aruba su respèt den mundu tabata krese pa e direkshon ku nos ta bayendo. I awe nos a benta tur esei afó pa nos bai ku un deal hopi obskuro ku ningun hende tin un splikashon. Sin transparensia. Ningun transparensia. Señor Eman, danki pa e trese informashonnan aki i papia tambe un tiki riba tur loke bo sa hasi. Pasobra awor aki ta mustra komo si fuera ku e e e hasta ta bai awor segun e e lokonan ku ta defendé gobièrnu ta kumsa manera bin ku tira pa loko. Anto papia di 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 investigashon etcetera. Awor ta kumsa ataka rais o partner. Wak, ora bo mira e atakenan aki ya bo sa kaba ku bo ta mal bezig. Ta p'esei. Mi ta kere ku pa señor Kamperveen ku ayera para tot aki denan i para pa lokual ta mas ku lógiko ku kon por firma un kontrakt di embergadura aki sin ku el a pasa Raad van Minister, sin ku el a bin Parlamento, awe ta wòrdu ataká komo traidor i ta wòrdu kalumniá. Increíble. Mi kere pa kualke otro hende tabata motibu sufisiente pa pull the plug ariba e gobièrnu aki. Mi sa kuantu pasenshi e tin i kuantu e kier entregá na reputashon un sierto momento. Nos ta mira. E pueblo ta wak bo, no? Pueblo ta wak i nos ta mira ku un Ricardo Croes ku a keda dobla, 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 dobla ariba un punto di prinsipio p'e ku tabata ta e punto di cannabis. Finalmente pueblo a husga ku a para, a grita, pero nunka a insistí i nunka a tuma un posishon di prinsipio i finalmente pueblo a husga esei tambe. Awe Mi ta kere pueblo ta husgando caba e henter e proceso aki pasobra nos ta mira cu e dos ministernan a bini na ultimo ora pa para bisa por ta den publico para banda di e parlamentario cu a cuestiona. No, ese nan a para den un comunicado pasobra ami conta cu nan y mi bisa berdad awor aki señor Eman Finalmente, despues ku mi a menshoná ku mi a busk'é ayera kaba i mi a menshoná e ora tambe, El a contesta mi diestres dieshete, finalmente, despues mi a menciona, e di cu mi, Bon tardi Speed, danki pa reach out, na e momentonan aki nos no tin mas comentario pa duna. Nos lo keda den contacto cu otro. Un feliz weekend. Y by the way, danki pa e saludo tambe manda via Enfoke. Ke men, hermano, wowo ta riba bo, esei mi ker bisa bo, so abo pa colmo bo sa crea un cartera di integridad y abo ta minister di integridad y akinan tin cero por ciento di integridad. Tur loke a pasa y ni un falta di respet pa bo mes un partner di partido cu ta den parlamento den momentonan aki. P'esey nos a trece punto aki dilanti pasobra hermano nos ta papia riba e koki basta dia y bo ta volg, bo ta den gobierno, bo ta volg nos teams. Bo colega a manda kico bo bisa ayera y pa mi esey ta un dolor pa mi, bo a bisa haci uso di e tool cu parlamento tin. Hermano esaki ta e tool. El a us'é pero no tin respet pa e tool. Ke men Aparentemente el a sa di un crash range, pero segun mi ta un vice grip boso mester. Aparentemente, pasobra te cua tool mas bo ke pa e usa? E unico tool ke tin awor aki ta pull the plug. Ayo, esey ta e unico tool ke tin, pasobra si bo no ta respeta mi di e forma aki, y ainda bayena bo a firma, e minister ta yama e homber, bis'e cu mi ta bay informa bo tok den parlamento, etcetera, etcetera. I bo ta haña un komunikado di mep ta bisa bo ku e koke bai ful den forma transparente. Hermano, transparente kiko? A Bolsonaro no tin kohon pa yama un reunion. E hòmber ki ta pidiendo informashon foi sinku di novèmber kaba un karta ofisial i boso no tin rèspèt p'e. I e koki un te ta paga p'e, un te minister, ta pueblo ta paga p'e. I den e proseso di firmamento, famia koroná. Esei ta e koki. E koki no ta benefisiá Aruba. Pasobra nos ta ke tende storia bunita di no e prijs a keda stabil, e e e, pero no ta esun di mas limpi. Den men komunikado bo ta bisa, no ta esun di mas limpi, e no pero nos ke garantisa stabilidat di prijs. Bo no ta stabilisa nada ruman. Pasobra ora ku bankonan kusa pone preshon awo, ora aña habri pasobra boso no a hedge, e koki ta bira un problema serio pasobra prijs mester subi. Awa i koriente. Anto ki storia bo ta bin awo? Ku no ainda nos no keda kla, pasobra te ora ku e proyekto bin, e ora e ta bai. Hermano, leu mai e weganan aki. Nos ta kansá di e weganan aki i Glembert a yega ora, no pa bo bai, pero pa bo laga kai. Move, bo ta sirbi mas. Abo t'ei pa enrikesé bo famia, pa kasá kore outo, pa hasi esei, pa hasi esei, pega barko. Esei ta bo, loke, mi sa kiko bo tin den bo kabes, hermano. Mi no sa kiko bo tin den bo kabes, pero bo ta fout bezig 100%. I esei bo ke rabia ku nos, pasobra segun bo, Bo ta manda mensahe manan mene menasante, Hermano, hinka bo menasa den bo atras. Nan bisa bo, Nos no tin miedu di bo ni di esnan rond di bo. Bai unda ku bo ke ku bo menasa, ku ami por kita nan for riba mi lomba, Speed Andrade i Patrick Pascal. Nos ta riba bo lomba, ruman. Otro hende riba bo lomba, no ta nos. Check ken riba bo lomba, no nos. Pero, señor Eyman, e weekend aki ta bai, mi ta kende boso mester paga kandela, wak kon e koki ta bai, pero E koki no bo no bo lag'é bai sin mas. Wak kon boso bai Absolutamente. hasié, wak boso por reach rais, pasobra ke men komo komo parlamentario ku ta representá pueblo, boso ta representá gobernashon i rais su parlamento no ta representá gobernashon, e ta parti di koalishon. Pero mi ta kere ta bon pa bosnan tin on board e hendenan aki tur hende huntu pasobra e koki ta un proyekto biyonario, no miyonario, biyonario. Mi mi por bisa bo Speed ku ayera nos a haña aserkamentu di diferente partido ku no ta den parlamento ku a pidi en todo kaso nos Tambe pa vociferá nan preocupacion tambe un ta curpa. Señor Eric Ras ta acerca mi pa sa cu nan no ta den parlamento pero nan tambe ta sumamente preocupa cu e situacion aki ke men bo ta sinti cu Aruba den un forma bastante uni ta sinti cu e tema aki merece un union den nos comunidad. I esei ta lokual nos lo ta trahando riba dje i nos ta spera naturalmente ku lo tin parlamentarionan na otro banda, por ta den asta di frakshon di mep, ku un sierto momento por realisá ku e tipo di atrakonan aki den dia kla ariba rekursonan di e pais aki, ariba e futuro di nos pais pa privilegiá algun amigo i famianan direkto di señora Evelyn Wever-Croes ta inakseptabel i ku awo Aruba tin cu para esaki. Si nos no par'é awo, cu nos por duna nos compania nacional web via di un metodo asina, caminda cu a elimina tur protesta, hasta e expertonan di web a wordo saca for di caminda pa por a firma e contract aki, anto e ora ey mi no sa kico mas nos por spera cu lo por pasa cu nos pais. Ke men awe mas cu nunca e union. Den Parlamento, pafó di Parlamento, sindikatonan, gremionan, gremionan komersial, Aruba kompleto mester bisa te aki nos a yega ku e forma di gobernashon aki pasobra mayan ta lat pa tur lokual nos tin ku bai lamentá i p'esei awe mas ku nunka un apelashon tambe na gremionan, gremionan sindikal, gremionan komersial. Mi a hasi e apelashonnan aki riba gremionan sindikal ora ku nos tabata mira kon E poder di kompra di nos konsiudadanonan tabata wòrdu trapá i nos ta mira ku gremionan sindikal tin un responsabilidat pa defendé nan miembronan i nos ta mira ku nan ta defendiendo nan miembronan. Nos no ta mira ainda e gremionan komersial na Aruba asumí un responsabilidat. Aruba ta di boso tambe. Si bo ta ATIA, Kamer di Komersio, Komersio Uní, E kontrakt aki mayan ta afektá e preis di energia di bo. E kontrakt aki ta kita oportunidat pa Aruba por sigui krese komo pais respetá ku un vishon ku a wòrdu atmirá, a wòrdu brasá rònt mundu na momentu ku nos tabata kanando e kaminda di sostenibilidat aki. Ke men nos tur tin un tarea pa salbaguardiá e futuro di nos pais i kada un lider den nos komunidat mester asumí su responsabilidat, si ta gremio komersial, gremio sindikal, gremio sosial, kada un mester lanta para awo i bisa ku e kaminda aki ta totalmente inakseptabel. Si un propio partido di un koalishon òf a lo ménos un miembro ku ta sostené den parlamento ta bisa ku e kos aki no ta transparente, e no ta korekto, e ta dudoso, e meresé investigashon, anto kiko mas nos ta warda komo pais i Aruba pa para e direkshon ku e gobièrnu aki ta tumando? Señor Eman, danki pa e informacion y spero cu tur cos bay bon den e dianan nos dilanti pasobra mi sa cu no ta bay ta e no ta bay ta dianan facil pa entre otro e coalicion pero mi ta spera cu na momento cu señora Misha Raymond yega nos lo tey tambe na pia di avion pa ricibié y tambe puntra su prome reaccion ariba e situacion aki pasobra e dos ministernan a bisa caba nan no ta papia mi a bisa nan si pero hermano nos topa bosnan Kier of no kier, microfoon lo yega bo boso boca y si boso keda keto, pueblo lo mira con e cos lo cana, pasobra mi ta kere nos merece di haya un reaccion di boso banda riba e asunto aki. Si e dos ministernan tuma un posicion lo sorprende mi, pasobra mi no ta kere cu nan no tabata sa di e contract aki. Nan a bisa, nan a pone den e comunicado cu nan, ni minister Raad ruman. E no a pasa minister Raad, pero e tabata den noticia tur anterior, pero Bo nan sa. nunca, bon sa, nos por wordo sorprendi cu un postura di principio y bisa cu te aki a yega cu e gobernacion aki. En todo caso, señor Kamperveen a haci e zet ayera, ban wak cu e por mantene su postura, e ora ey nos tin un djesun n'e banda aki pa para e desaroyo aki ku ta totalmente inakseptabel. Nos ta pidi pueblo tambe keda hopi pendiente, partido ta aktivo, partido ta organisando yen aktividat, djadumingu awor tambe nos lo tin aktividat na kai partido, nos ta uniendo e pueblo, kreando un speransa, bin kai partido forma parti di e kambio ku awor si bo ta sinti ku nos komunidat ta kla p'e. Hopi a wòrdu engañá durante elekshon, hopi awe ta desepshoná, hopi awe ta sinti ku lokual nan a wòrdu primintí a resultá di ta un gran engaño. P'esei nos tin e responsabilidat tambe pa representá kada un ku ta sinti su mes desepshoná, engañá, pa asina Aruba por haña otro aña un gobièrnu realmente ku pueblo i pa pueblo i no pa amigu i famianan. Danki pa e informashonnan ei. Danki. Shownan, promé ku mi terminá e informashon pa e dia di awe, tòg mi kier a probechá na mes momento di e grupo di vip team di Kuerpo Polisial tambe. E vip team di Kuerpo Polisial ta manda palabranan di hopi forsa na famia Lejuey pasobra ta hendenan ku nan tambe a traha masha di serka Ku nele, vip team di Kuerpo Polisial. Tambe palabranan di hopi forsa awe na famia Cayley pasobra nos a komprendé ku Ivan Cayley Senior a fayesé. I den e kaso aki ta un eks miembro di Kuerpo Polisial, e tabata traha hopi aña na departamento di tráfiko i tambe e tabata envolví hopi den e klup di tiro di Kuerpo Polisial i schietbaan etcetera. Nos ta manda palabranan di forsa na Ivantje, Ivantje Cayley, un kolega di nos tambe den media. Hopi forsa y tambe na segun mi Michael Cayley tambe cu ta ruman homber, palabranan di hopi forsa na henter e famia cu e perdida di nan ser keri Ivan Cayley cu a bay sosega tambe ayera nochi. dushi. Pa loke ta otro informe, prome ku nos kaba tambe, mi kier a discorda bo riba Ultimate Landscaping ku tin e kerstboom aya na Nijhoffstraat na San Nicolas. Bai bishita nan un rato, bo matanan di Pasco, bo vitamina, etc. Bo bo matanan. Un seis sinku e number di forense. Si bo haya un aksidente di trafiko, yama nan mesora, nan ta bin yuda bo. Smart System Security, 588 4259. Esei ta e number di telefon. Anto nan ta bin pone bo alarma i camera di seguridad pa bo cas i bo negoshi. Si bo tin problema cu dak di cas, dak di negoshi, bo ke traha dak, kita dak, pone dak, A to Z Roof and Home Restorations, 741 48 dies. No laga dek, bo no laga bo dak haya buraco, lek riba bo cabes den cas, causa daño di loke bo tin. Tambe Aruba, mi kier a bisa bo cu Atco Heavy Equipment t'ey pa bo cu su equiponan pisa pa rosa tereno, pa lasta container, etc. Etc. Dasem Services tambe t'ey pa drecha bo airco di auto si e daña. Y si bo tin carga, mercancia pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, documento, etc. Awel e ora bo tin e Caribbean Cargo Scheduled Flight di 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 Fast Delivery cu nan Inter Island Express cu ta cla pa ranca sali cu e e e materialnan cu cu e of e documentonan cu bo tin. Tambe Hard Grooves Jazz Cafe a wit un bon dia pa bo pasa na un lugar upscale pa bo saborea e momentonan agradabel y tambe na mañan tin banda ta toca. I esei ta Hard Groove Jazz Café ku ta warda riba bo. Carniceria Central, karni fresku tur dia. Karni porko fresko fresko a yega na Carniceria Central, nan ta warda riba bo. Esei ta keda net schuin tegenover di Missy Playa. Yega serka nan, nan ta warda riba bo. Jumana Meubels, sero down payment. Bo ta bai ku bo kosnan paga den diesdos te ku bintikuater luna. Ta chènse ku nos ta duna pa bo mebel bo kas. Nos ta keda na pabou di Setco, Setco Esuville i tambe. Pabou di tegenover di Codemsa i nan tambe nos ta situá. Meskos Big Wheel Lottery, katochi di dos, tres, kuater sifra, premionan bon pagá, tur djaweps tur djadumingo, e Super Five ku tres florin bo por gana hopi, hopi plaka. I Atco Concrete, santo pa basha, santo pa pleister, nos tine ready mix, bloki, nos mes ta deliver pa bo ku Atco Concrete su servisio masha gustá. Ecotec, e servisio di barí pa kas, barí pa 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 negoshi. Tur kos ku bo mester, baki grandi pa pone pa hasi limpiesa rònt di kas, Ecotec tene. Taco Bell tambe ta warda bo. Taco Bell ta keda na Santa Cruz, patras di korte i riba Sasaki, kla pa duna bo e servisio ku e taco, e hòt taco, soft taco, tur esakinan bo ta hayi. All to Car, taira pa outo, taira pa trùk, nos tene pa bo na All to Car i bateria tambe. I Birkenstock Store, e sandalia e slof konfortabel pa bo pia. Pasa Birkenstock Store i La Moderna ku tei tur ku tur e e pañanan pa bo habri aña i pasa Pasku dushi bon bistí ku pañanan di La Moderna pa henter famia. Tur dia ta yega paña nobo na La Moderna. Do It Center, Do It Center, tur material di konstrukshon nos tine pa bo na Do It Center. I Super Do It Center tur supermerkado kompleto pa bo kompleto. Tambe Aruba, Probechá di e ganga, primito, primito, tin un ganga pa bo awor aki, servicio di higiena, sí, ah, nan tin un temporada di fiesta ta yegando y Primito Services ta on atrobe cu nan promocion special di tene man y spar placa, elimina tur insecto y esey ta cu e servicio di Primito, 592 0801 t'e number di telefon. Lucho Towing, tackle bo auto Unda ku bo ke nan ta hib'é pa bo. Tambe, laboratorio familiar, tèst bo sanger pa bo biba salud, pa kolesteròl, triglicerides, tèstnan di suku, tèstnan antigeno prostátiko, tèstnan di sushi pa prevení malesanan di tripa, tur esaki laboratorio familiar ta hasi pa bo. No lubidá! I kòrda bai saboriá bo desayuno na Hadicurari òf tambe Na Mumba, foi mainta caba y awor aki tambe bay trankil bay saborea bo lunch tambe. Nan ta warda ariba bo. Mescos mi kier a bisa bo cu e-post bo por shop online unda cu bo ta na Aruba y nan ta trece conan pa bo unda cu bo ta tambe. E travel voucher nan bo por gana awor tambe weekend stay tur esaki ora bo ta shop pa Pasco cu e-post. Y Kòrda tambe ariba Island Finance, bo mester un plaka fia den purá. Island Finance ta warda bo pa asina hasi bo bida mas fásil. Si bo mester algo pa bo kas, nan ta fia bo un suma, un loan, i poko poko bo ta paga. Meskos, bo mester bishitá un kasino lokal, e kasino ku lokalnan ta stima. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino. Pasa bishita nan un rato, nan ta warda bo na Wind Creek pa nan ku mashin di jackpot pa bo ranka palanka y gana plaka y tambe e mesanan di wega. Nos ta for di Simar den momentonan aki pasobra aparentemente tin informacion ku nos ta bay drenta kuné live for dje sitio aki na Simar. Nos informacion por Simar? Nos kolega Marco Espinosa di Gangaguarda for di Simar Aruba. Informashonnan di ultimo ora, sindikatonan. Stanki Speed pa e pase si nos ta bibo aki for di Simar pa asina aki tambe nos a haya un impresion paso ya un rato pasa manera nos por wak aki riba mi mannan esaki ta e carta cu Minister President un rato pasa a mustra y manda pa tur e djesun sindicato como tambe dos organisacion como contesta y actualmente patras di mi ya caba diferente lidernan sindical como tambe lidernan di organisacionnan ta yegando poco poco pasobra ta bay tin un rueda di prensa den algun minuut cu nos di binticuatro dot com sigur ta bay carga bibo pa asina aki bo keda informa di kico ta bay ta e decision di tur e djesun sindicato como dos organisacion nan ta bay tuma en blok un decision y nan ta bay anuncia esaki aunke ya caba Nos a bin komprondé varios miembro di otro sindikato a haña informashon kaba ku djaluna mainta lo tin un akshon masal. I pues aki rato nos sigur di binticuatro dot com ta bai ta bibo pa asina aki tambe informá nos komunidat kiko ta e desishon, pero ya kaba ta mustra ku ta bai tin un akshon masal djaluna mainta di for di oranan trempan di mainta te ku atardi ta bai tin diferente akshon kisas algo similar loke nos a wak algun dia pasá. Ora ku sindikatonan a yama un dia di akshon nashonal. Den e karta aki Minister Presidente a menshoná diferente puntonan ku sindikatonan a trese padilanti. El a purba di bari nan esaki for di mesa pero el a keda i bolbe reiterá ku e no ta bai hala atras, e 12.6% ta keda i e ta keda habrí si pa diálogo i pa atrobe sindikatonan rekapasitá i nombra un komishon pa sinta den diálogo. Esaki ta pues loke Minister Presidente a menshoná den un karta di tres página ku a manda pa e sindikatonan. Net algun minuut prome ku djesosor ora ku e sindikatonan a pone komo deadline ayera, un ultimatum ku e sindikatonan a duna gobièrnu pues ta mustra Speed ku ta bai tin akshon keto bai. Aki rato nos ta bibo i a kaba nos ta wak diferente otro kolega di prensa yegando pa e rueda di prensa pa asina aki tambe nos informá nos komunidat relashoná ku e kambionan aki pa lokual ta e rekorte di 12.6%. Bibo for di Simar aki rato. Ami ta Marco Espinosa pa 24 dot com pa e Prome den Noticia. Prome den Noticia, tur caminda, tur momento, di punta pa punta nos ta Aruba, nos tin un team completo. Nos tin mas trahador cu LNG, tende? Pa bo sa. Pa asina informa e comunidad di Aruba. Nos tin obligacion y deber cu bo, informa bo di tur loke ta pasa riba nos isla. Aruba. Nos yega na final di otro noticiero, bay busca bo saco di mulato na Campeon pasobra si no bo ta keda sin pisca pa tempera fin di aña pasobra esey ta parti tradicional di e plato local. Ah, y tambe busca bo calbas largo, bo bo pan dushi, bo yambo y bo concomber chikito. Nan ta warda bo na Campeon. Aruba danki bay poco poco, nos ta sima boso tur. Ata esun chiki. Sunchi dushi asina aki. Esei ta pa bosnan tur. Anto pa mi kasá mi tin un speshal p'e. Dushi esei ta pa bo. Aruba danki i bai poko poko. Ta fin di siman nos ta riba kaya pa asina i sigui informá bo. No pèrdè nos for di bista pasobra nos ta ei tur kaminda. Ya bo sa. Danki. Ayo. Nobo nobo na Aruba. E delicioso, original Dutch Pancakes di Willem Dutch Pancakes na Aruac Garden. Willem Dutch Ya pa sheto di mei di mainta bo por dal bo breakfast. Sigui despues pa bo.